วัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะได้เข้าสู่ Plenary Stage ในช่วงบ่ายนะคะกับปรากฏการณ์ซิมโพเซียมด้านความยั่งยืนแห่งปีนะคะในงาน GC Sustainable Living Symposium 2024 Gen S Gathering นั่นเองนะคะดิฉันสวัยฉัตรกุลชรนิติยาชีวแพทย์ค่ะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการแล้วก็ต้องถือโอกาสนี้สวัสดีทุกท่านนะคะที่กำลังรับชมผ่าน YouTube ของ GC อีกด้วยนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะเราก็ได้รับฟังกันไปแล้วนะคะเห็นถึง Global Sustainability Landscape ค่ะแล้วก็การเร่งขับเคลื่อนของทั้งภาครัฐภาคเอกชนในการร่วมกันแก้ไขปัญหาเร่งด่วนที่จะช่วยกันสร้างแรงกระเพื่อมโอกาสที่ทุกๆคนค่ะสามารถที่จะเรียนรู้ปรับใช้และแนวโน้มความสำเร็จในระดับโลกเพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย Net Zero ในอนาคตนะคะดังนั้นการเสวนาในช่วงบ่ายจากนี้ไปค่ะเราจะมาเสริมสร้างความเข้าใจและแรงบันดาลใจในการนำเอาแนวความคิดความยั่งยืนไปใช้ในธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มโอกาสทางธุรกิจและการนำนวัตกรรมมาใช้เพื่อสร้างความยั่งยืนในระยะยาวการนำเสนอโซลูชันที่สามารถลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกับการสร้างคุณค่าให้กับทั้งองค์กรและสังคมตลอดจนแบ่งปันกรณีศึกษาที่ประสบความสำเร็จและแนวทางการปฏิบัติที่ดีที่สุดในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนอีกด้วยนะคะเซสชันแรกนี้มาในหัวข้อที่มีชื่อว่า Packaging for the Sustainable Future ค่ะแนวทางการออกแบบและการสร้างสรรค์วัสดุที่ช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมผ่านมุมมองของผู้บริหารระดับสูงจาก3บริษัทชั้นนำด้านนวัตกรรมบรรจุภัณฑ์ระดับโลกนะคะดังนั้นดิฉันขออนุญาตดำเนินรายการเป็นภาษาอังกฤษนะคะแต่เราก็ได้จัดเตรียมหูฟังสำหรับภาคภาษาไทยไว้ที่บริเวณด้านหน้าห้องจัดงานนะคะสามารถไปรับกันได้ค่ะ I will be conducting the first session in English. Now for those who require the Thai translation, headsets are available at the front of the meeting room for your convenience. Now we would like to invite the following speakers to join the panel discussion and share their insights and experiences in the session Packaging for the Sustainable Future. This session will highlight innovations from leading global packaging companies, including NatureWorks, Interface Polymers, and King Yuan Fu Packaging Company Limited. So first, may I invite on the stage Mr. Eric Ripple, President and CEO NatureWorks, as well as Mr. Ross Baglin, CEO Interface Polymers. And please also welcome Mr. Benjamin Guo, General Manager and CSO King Yuan Fu Packaging Company Limited. Swadika, please have a seat and welcome to GC Sustainable Living Symposium 2024. So we're talking about sustainable packaging. I would like to start with this first question for Kun Eric, is that how can innovative solutions and collaborative efforts from global leaders drive low carbon initiatives and sustainable strategies? Great, thank you. Thank you for being here this afternoon. It's my honor to be on the panel today. As mentioned, I work for NatureWorks, and there we go. So the innovative solution that was developed by NatureWorks is polylactic acid that we call PLA, and that is made from sugar, and that sugar can come from a number of sources. Currently, we make it from corn in the USA, and we are building a plant here in Thailand in Nakhon Sawan that makes it from sugarcane. And so we take that sugar, we ferment it to lactic acid, and then we make polylactic acid from that. And the benefit of this innovation is that first, that it's bio-based, so it comes from a sustainable source. And then secondly, it's compostable, biodegradable, and also recyclable. So the innovation is a polymer that can substitute for a lot of polymers in many applications. Today, we'll be talking about packaging applications and the benefits for that with polylactic acid. And so this product was developed about over 20 years ago by originally by Cargill, and then that became they named the company NatureWorks after they created the polymer. And initially, we worked with converters and brand owners to develop applications that you see on the slide here. And with great customers like KYF, with Benjamin that's here today, we're very thankful to have him here today. We worked with companies like KYF to develop these applications that you see on the picture.
And then as time moved along, we continued to innovate, and we used other polymers that were, we made copolymer solutions. And an example of that is GC that makes PBS can be used as a copolymer. Other copolymers include PBAT, PCL. There are a number of solutions out there that can be used in conjunction with PLA to add other benefits and features to the product. So we continued to innovate over the years and worked with our partners to develop those solutions. The other partner that we had along the way is the government. And so we partner with the government to help them achieve the sustainability goals that the governments want to achieve for their countries, and offer this as a solution, as a low carbon solution to help achieve carbon neutrality or net zero goals for a country and for companies that are looking for sustainable solutions. And so, as time went along, we continued to innovate more. We are now today working on home compostability with our product that can use PLA only, and also other copolymers to achieve that solution. We're also working on biaxially oriented film to replace polypropylene with PLA, and have some great innovations around that. And again, all with partners and collaborators along the way. So we couldn't achieve what we've done without them. Partners like KYF, we could not be here today without them. And so collaboration is really important to help bring these innovations to the market. Okay. So quite innovative, very innovative. What about you, Mr. Ross? Okay. Thank you very much. Firstly, thank you to GC for inviting us today. GC have been an investor in our company and a tremendous partner for us over the last 2 years. Interface polymers, Eric makes a good case for the fact that PLA will be part of the packaging solution and bio-based materials, but at the moment I think it's still likely that there'll be some time where polyethylene and polypropylene will continue to be a major part of the world's packaging material. So have I got the right? Yeah, okay. So the world has a major problem. I think we all know that, with mixed plastics. They are, most of the material that's used in packaging food is multi-layer film with different kinds of plastics laid together. That's great because it packages food beautifully, it sustains the food chain and prevents food waste. You can see the results, however, on the picture in front of you. Too much of today's material ends up either in landfill or incineration or worse. And the reason is because the films that are put together in most of the food packaging that we use, they contain different plastics. You can't melt them down because when you do, they separate and they can't be recycled. So let me give you a difficult picture. This picture shows, if you look at the one that says no compatibilizer there at the top left, it shows you under a microscope what happens when you melt down a multi-layer film. And what you see is that you get big pieces, big balls or particles of, in this case, polyamide, which is nylon, and it separates from the polyethylene, which is the flat surface like the moon you see there. So the problem with that is it creates a material that you see at the bottom below it, a film that is brittle, easily breaks. It's the one at the left bottom there on the slide. It's brittle, it breaks very easily, it has no optics, and therefore it can't be used again. So this film goes to waste, and that's why. And we heard BCG say at the start of the day that the goal has to be to recycle, but it also has to be to upcycle or move recycling back into the original use that it was made, not just downcycling. And if this can be used at all, it could only be downcycled, and most of it has no value, so it ends up being burnt or incinerated. There are materials, and you see that in the middle picture there, materials that show, there are things called grafted polyethylene materials made by companies like Dow and ExxonMobil.
You can add those, and they will break up those big balls of nylon that you see in the worst case. They'll make them smaller. They'll integrate them more. But at the end of the day, they still don't create a film that is anything like the original. And they have other problems. So today they're not generally used for recycling multi-layer film. The innovation of our company, Interface Polymers, was made at Warwick University in the UK 7 or 8 years ago. And it's a kind of polyethylene that's capable of having what's called a polar chemistry attached to it. That sounds very technical, but what it really means is we make it possible for polyethylene or polypropylene to grab onto those other plastics that you see in those pictures. And the one at the far right there at the top under the microscope, you see that material's been deeply absorbed and integrated into the plastic. And therefore the film that you make, which you see again immediately below that, is frankly every bit as good as ordinary polyethylene. So it's this film that today goes to waste, can't be recycled, behaves like oil and water together when you melt it down. If you add a very small amount of our material, it becomes usable again as native, natural polyethylene, and it can go back into the original purpose 5, 6, 7 times and be recycled. So that's basically the innovation that we bring, I think, to the solution. And I'm sure the final solution will be partly bio-based packaging, but it will also be using the polymers that have been generated over generations of science, using those smarter and using the power of them in a sustainable way. So mainly is the innovation to be usable again, right? Now next to Mr. Benjamin. Okay. Firstly, thank you for GC's invite to this event. Firstly, I would like to introduce a little bit about ourselves. Can I have the slide? Yeah. And KYF is actually a converter of the these materials to the products, and we are focusing much more in the food packaging. So this is the product we made. We are a Taiwanese-based company, but we ship a lot to the USA. So our major material now is the petrochemical is PET, and the biodegradable parts is PLA. And of course, I'm very happy to have in the same stage, we have the Eric together, which is our important partners from the PLA resin. So as the manufacturer, what's the challenge that we face from the market? Let's say the sustainabilities. So far, people are talking about this, but before, this subject belong to nice to have. So if you have something like that, you can present you are good companies. However, as we can learn, even from the morning speech, that the climate change is become a serious problem. And so far, the market also requests that ESG or sustainability is the key. So people are talking about no ESG, no money. So this already become must to have. So beforehand, we can do it by our own. We can pick the subject by our own. But right now, we have very strict numbers to achieve. So this brings us a lot of stress. Try to eliminate or reduce the carbon emission. So that's why we can divide it, this innovation in a few parts. Firstly, of course, the material. The material, if you use the recycled or biodegradable, they can bring a lot of emission reduction. However, only to change the material is still not good enough. In-housely, we have to think about how to improve our process. Because if we still keep the same process to make the virgin material, it's not going to work. And how can we also manage our energy?
like in plastic manufacture, we use a lot of energy to heat and cool down, and heating and cooling. So to implement the energy management or the renewable energy is also belong the key. And IT assistance also is one of the subject, because without the good management or without this high technology, we cannot understand what's going on in a real time. And of course, supply chain is also a key. After we inventory all the emission, we realize the most carbon emission is actually coming from the suppliers. Not only the material, but for the packaging materials, transportation, everything is all linked. So we will focus on these 5 segments and also drive not only internally, but also externally to achieve the low carbon. So that's the 5 fields that we will focus on. Thank you. So when talking about the collaborative challenge, it's not only about changing the material, but also about the process and having energy management using IT assistance, and also have a supply chain collaborative as well. Right. So this comes to the next question to Kun Erik. What are the key breakthroughs in the packaging sector from global leaders, and what can we learn from these case studies? Okay, here we go. Yeah, thank you. So as Ross said earlier, and he's right, the world's going to need multiple solutions for dealing with plastic waste, and recycling is a great option for a lot of the world and a lot of the applications. But there are also applications that recycling doesn't work well, and that's when food waste is attached to the plastic in some way, and it's very difficult to get it off. And so that can be, as an example, a ketchup packet that has leftover ketchup in it. Another example is the one that's on the screen, which is the single-serve market for coffee capsules. Because the coffee is wet, it's left inside the plastic container, and very difficult to recycle that material. And so the best solution for that, for the environment, is compostability. And so that's the innovation that we worked with partners on to develop, is a fully compostable coffee capsule that can be thrown into a compost pile for in this case, industrial compostability. And so as we look at the opportunity that we had to develop this innovation solution, we worked with IMA Sustainability to develop the coffee capsule. And the challenge for us was to deliver on the brand requirements that a coffee capsule brand has, that they need to maintain, from switching from a conventional plastic like polypropylene to PLA. And so some of those requirements are, first and foremost, a cost-effective solution. And even though they have sustainability goals, they want to achieve those in the most cost-effective manner to stay competitive in the market and offer a lower cost solution for customers. So cost effectiveness is really important. The second requirement in this case that a brand would have is ensuring that the food or the taste and the quality of the coffee is maintained, moving from one plastic to another. And in the case of coffee, it's very easy to change the flavor of the coffee just by the polymer itself and the package that it's in. So it's really important to a coffee maker to maintain their brand of coffee taste, and that cannot be altered in changing the package solution. The third challenge on this innovation was to put multiple product parts together for the total solution. And I'll talk about that in a few minutes as we move forward to the next section of the panel. And then finally, it's to hold a package consistency for the coffee capsule. And so I use these coffee capsules, and from time to time, the package will fail and break down. In the case of coffee, the coffee grinds go into your coffee, which is not a desirable experience by a coffee drinker. And so it's really important for that package consistency to hold together
as it goes through the process of being punctured and broken by the coffee machine, and then water dripped through to make the coffee. And so those were some of the innovation challenges that we had to deal with to meet the brand requirements. And working with IMA sustainability, over time we were able to develop a very unique and workable solution for coffee capsules, and I'll talk about that more in a few minutes. Well, that's a very interesting innovation. You know, it's we need multiple solutions for plastic waste, such just like what you said at the beginning. And for example, we have the single serve market, which is the coffee capsule. Do you have it? Do you showcase it today at the exhibition? Yeah, we sure do. We You have do? a couple customers using our material today, and I think what's most important is we've been able to develop it at a PLA only. And that's important because that helps keep the cost down of the solution. When you start to add other copolymers to the solution, depending on the copolymer, it can drive up the cost of the solution. And so it's really important to use as much PLA as possible because PLA is one of the most cost-effective, biodegradable, bio-based, compostable polymers that exist. I couldn't agree more. Yeah. Next to Mr. Ross. Thank you. We've just got to get our slides to coordinate here for a minute. Some activities that we can enjoy on the stage. Switching If we slides. just go on one. There we go. Good. Perfect. So today, part of what we want to talk about, of course, is collaboration. So this is a case which I think it gives a good example of collaboration. It came through a UK government grant to demonstrate the use of our product in making a circular closed loop for packaging around, in this case, animal food products. So we start at the top. We've worked very extensively with a company that was based in the UK, and that geographic closeness to us was important. Our R&D is based in the UK as well. So they make these multi-layer films, and you can see there the idea of, there's a layer of polyethylene, then a layer of different kind of plastic, a polyamide, some tie layers that hold it all together, and more polyethylene. So they make that. They add our material, a little bit of our chemical to their product at the time that they manufacture the polyethylene. So you end up with a recycle-ready polyethylene. And it's that film for the first time then carries its recycling agent within itself. That film is then it's made into bulk packages for animal feed. In this case, we chose animal feed because it takes time to qualify a product for human food usage. So this was a proof of concept, although it's also a live commercial case. So the bulk animal feed packages are produced. They're turned into eventually into the sort of consumer food product that you see for your cat or your dog, where small sachets are eventually produced. Then the bulk package is recovered from the wholesaler, returned to FlexiPol, who do the cleaning and clean it, shred it, and then turn it back into pellets. And then they're able to feed that back into making new feed bags, and the cycle goes round. So we've repeated this cycle 5 or 6 times. We've worked very extensively with this company, FlexiPol. They're not a big manufacturer of multi-layer films, and that's been a good thing because as a small player, they were able to be more flexible and more responsive. And one of the key themes, I think, for us around, as a startup, you can't manage partnerships through contracts. You have to manage them through relationships. Contracts work when you know exactly what the position A is and position B, but when you know that you're going to have to innovate together, relationships take you much further than contracts. So this company, FlexiPol, has been a tremendous partner for us in terms of we had to go through this a few times to get it right, and now we've been able to complete the cycle multiple times
And so I hope that, I don't know if it works I don't know if these products are on sale in Thailand, but certainly in the UK, some of the animal food packaging that you might feed to your cat or dog is capable of being returned back into a film. And that's the sustainable story, I think, that we're all looking for when it comes to these multi-layer films. And I don't think anybody else in the world right now can do that. So we're very, very proud of that. Wow, another interesting breakthrough, huh? So that would be a great example for a case study. Is interfacing also having these product showcases at the exhibition zone? I thought you might ask me that, and I'm not sure because I haven't been to our stand. So I don't think that specific product is there, but the concept of the film recycling is certainly shown at our stand. So if you want any more ideas, then perhaps visit the stand today. That'd be great. Right, also NatureWorks as well. Okay, so back to Kun Benjamin. What about your breakthrough? Okay. As the manufacturer, of course, the first thing we can think is to pick the right materials for the production. To the facility or the manufacturer like us, just to changing the material is not that simple because we have to modify it a lot from the equipment. But when we talk about, look at the numbers, how much that the carbon emission can be reduced by different type of material. For example, the petrochemicals, when we convert from PET to rPET, they can drop about like 57 to 60% of the carbon emission. But we choose PLA, it's even less, like 0.5 to 0.6. So when we talk about this saving or this reduction, there's no doubt that we have to go this way. The only question now is that how can we improve in the manufacturing side and to make it more efficient? Because if we are talking about the just manufacture, if we don't change anything from the manufacturing technology, it's not able to make it the efficient like the virgin. And the other problems to enlarge the scale now is pricing. So we can see the changes is much of carbon emission, but pricing is just reversed. Okay, so how can we talk and work together with the resin supplier like Eric, right? So if we can have the more competitive pricing, we can push up the market. But I think in the other hand, how can we make the sustainable product be more sustainable? It's really from the design of products. So in your right-hand side, I pick one photos that from Spirit. But in this morning when I just get into this, I saw that this bottle is even much better than this picture. So here we have the square design instead of the round shape, and then there's no label on it. So if we can take out unnecessary material from the products, this will be better for the recycling. So that's what I call design for sustainability. So everything from design will determine that, will make the products to be recyclable or not. So from the manufacturing side, from the recycler, they are just like doing their job. However, when we design the product in the right way, and then we can already eliminate a lot of problems. So that's why we also drive back to the customer. In our products, the food container, we also put a lot of label on the lids. So when we see this design, we will start to and always talk to customer. Hey, can you do another way, put one QR code instead of a big information on the lid, because the label is very difficult to be removed when we do the recycling. So I think from the design is the key, and this is what we are doing now. Okay, thank you. So what if KYF is suggesting that what is the most important part is that we need to choose the right material. Also, for example, if we choose PLA that can lower the carbon,
but the pricing is in reverse. And of course, the design that has to be suitable for the recycling process. Yeah, so that's also very interesting ideas. Next question, how can partnerships effectively scale impact in sustainable supply chains? And what are the success stories and best practices from around the world? Yeah, thank you. So in our case, supply chain partnerships are not only effective, they're required for us to be successful because we're at the very beginning of the value chain. And like I mentioned earlier, our partner, KYF, they've been a great partner over the years in helping develop solutions. And so in the case of the coffee capsule that I showed you earlier and the complexity that comes with making a successful capsule that's a compostable material like PLA, you have to make 3 different components in that capsule: the capsule body, the filter for the coffee, and then the lid. And the lid is the most complex part of that package because that's the part that's punctured by the coffee machine to allow injection of water. And if that lid is not strong enough, the lid will break, the seal will break, the adhesive, and coffee grinds will go down into the coffee. If it's too strong, then you won't be able to puncture the coffee capsule with the machine, and you might actually break the machine trying to do that, depending upon the machine that you're using. So that's the most complex part of the coffee capsule, is the adhesive to hold the lid, but also the lid itself and maintaining structural integrity to it. And so then finally, moving to assembly and filling, you have to be able to fill that, seal it, not get any of the adhesive into the coffee. So all these things take effective partnerships to be able to accomplish it. And this project took us a number of years to get to the final solution that the customer finally felt like was acceptable to take to the brand, and then the brand to adopt it. And I had the opportunity to visit one of our customers a couple months ago, and it always astounds me the amount of technology just even making coffee, and the amount of testing that our customer has to do to make coffee. So it was really great solution that was developed. This is one example. We have other examples, like I mentioned earlier, the biaxially oriented film that's used for flexible packaging. We're working with a converter and a brand for potato chips to make flexible bags that are compostable, so you can just throw in the compost pile when you're finished with it. So some really great solutions that are being developed, not only effective, but required for us to be successful with partners to achieve them. So we can say that cross-sector partnerships can really generate more effective solutions. Yeah, it helps you get to the finish line faster, for sure. That's true. Mr. Ross? So let me just check that I've got the slide here that I'm expecting. No. There we are. Perfect. Good. So again, as a startup that has gone from an idea in a laboratory in 2017 to a functioning business today, we're a partnership machine in some ways. That's what we do. We have shareholders in Thailand, India, Germany, the UK, and the US, major shareholders in those countries. We manufacture our product on the east coast of India via a company called Novopur, which is an Indian family-owned company, although it was recently bought by Bain Capital. We do secondary processing of our product in Germany and in the UK, and we have customers all over the world. So partnership is absolutely at the heart of what you have to learn to work with as a startup, and often partnerships where you have a combination of trust but also co-discovery and co-exploration, because you're not starting out with a recipe that you can put into the oven and bring out the same way every time. I've tried to summarize for us the things that I think have been incredibly important in manufacturing successful partnerships. I'd start with, I mentioned it before, bullet point 4 is invest in personal relationships, not contracts, if you're a startup, because it's not going to go in a straight line. It's not going to be simple and predictable.
And when things are simple and predictable, then contracts are important and useful, and you need to have them. But the most important thing is that when things aren't happening the way you expect, you have enough trust and personal relationship to be able to fall back on so that you can go on a journey together rather than just point the way in the distance and expect that your partner is going to get there independent of you. So that's the first thing, I think. It also is critically important that you have a real problem to solve. So I used the example, it's just one case study among a lot that we have, of Flexipol, the film manufacturer. They tried a lot of things to solve their recycled multi-layer film problem. They'd tried different products. They hadn't found that the existing technologies, which are mostly called grafted polyethylene technologies, they weren't working for them. So they had a good feeling for what was possible and what was not possible. And that for us was super important, because they recognized that when our first shot at that problem didn't solve all of it, they could see that it was still better than what was available to them today. So that meant that we were able to journey on together. So maturity in understanding the problem to be solved is really important. If you are in a discovery process together, geography helps, being in the same area or the same region of the world so that you can visit each other and learn together is helpful. It's not essential. We've built our manufacturing site in India. We've paid some price for that because of the fact that sometimes we were not able to transport product from India to the UK and back again quickly. But there's goodwill on both sides, you can work through that. But if you're trying to co-discover things, geography, being in the same country or the same region, it makes it easier. It's not essential. Of course, you need to have mutually overlapping or useful capabilities in non-overlapping spheres. In other words, we're very good at inventing and perfecting the die block chemistry that we use, but we can't manufacture. We're not good at manufacture. We don't make multi-layer films. So when we partner with people, we also can't coat films, which is one of the other things we have to do. So we've worked with partners in all of those areas where we know they bring capabilities that we don't have, and most of the time we don't second guess how they do it. We don't tell our manufacturer how to manufacture. They don't tell us how to invent the chemistry. We work together and we understand what each other are good at. And the last thing, which has been important, our manufacturing partner is a shareholder in us, Novapur. They own about 10% of our company, and relations are good, contracts are good, but joint ownership of things is even better usually. If we succeed, they succeed. Both they succeed as a manufacturer, but they also succeed as a part owner of our company as we grow value together. So obviously that helps, and having that joint alignment of your interests is very important, especially for the startup, because as a startup, you're often in a weaker position relative to the bigger established companies who you're relying on for investment or service or application. So having them as making sure that you've structured it so that you win together is always important, but even more important if you're a startup. So. Well, that's true. So what really works for partnerships is that you have to be able to manage to solve the problems, so get to know what is possible, what is impossible. Geography also helps, makes it a lot easier. Mutually also invest in personal relations, and as you mentioned, strong alignment of interests. That will make it work. All right. If you can't have all of them, get the personal relationships okay, right. So get the personal relationship right. So Mr. Benjamin, you're next. When people talking about the circular economy, like ourselves, when we talk about this, we always think from our point of view. This means that I can only thinking about can we get the recycled material to manufacture. However, we
didn't really get involved into too much in what the market really needs. And there's a chance that there's one branding company in Taiwan, Carrefour Taiwan. They came to us, and then they talk about hey, you are providing the 100% recycled containers. You can, pack the food and also the vegetables. And can we talk about this? And then I was curious. What do you mean talk? And say that they are also facing the huge stress from the NGO, because the NGO asked them to provide more veggies is without the plastic packaging. The idea was good. However, this also brings the huge stress from the supermarket, because due to the action like this, supermarket facing the huge loss from the food waste because the food was without the protection. So we are thinking that how can we work together can also bring the benefit for each party from the supply chain. So eventually we come out one solution, and then we just start to do the experiment. About 2 months ago, less than 2 months, we just established one recycle spot in one of the shop. So you can see from the pictures, that's the spot, recycle spot from the shop. The idea is that when the consumer, they come back to the supermarket, they can bring their clamshell or the packages back to the supermarket and drop into this recycle bin. And the idea is that we are not only to provide the packaging, but we also calculate how much volume, by weight, we collect from the shop, and then how much we deliver back to the supermarket. So if the number can be equal, and then we can say that the material number is turning over in between. So it's not the supermarket has less stress, because there will not be a point saying that they are doing selling a lot of food with plastic packaging, but also generate a lot of environmental impact. So we can already tell the story to the NGO saying we are doing the closed loop recycling, and the amount of the material is in between. So in between recycler, in between manufacturer like us, in between the supermarket and ourselves. So this is just started, and then we start to collect the number. And so we will see if the system is going well, then we will start to expand it, the number of the supermarket. And there's other supermarket already, putting queue, asking us to do the same for them. So I think there will be a type of test, and we hope that can be success, because they can really make the circular economy be practical, can be real. And then we also can solve the problem from each party, not only KYF, but also supermarket. For the recycler, they are also happy with that, because they can collect the right material in one shop. Because beforehand, they have to collect from the other collector. And then they also have to classify the different type of material by their own. And if they can just go to the shop, they can only collect number 1, PET. So that's the first material we pick. And funny thing is that in the first time, we collect much more is bottle, only this. And then when we talk more and more, we can get more and more like a container that we made, and then that's bottle, because that's our intention. Bottle recycling in Taiwan is already in a very high ratio, but the others, like a container, it just started. So we try to use also this way to improve the number of recycling. So that's how we are working now, and we hope that can be success in the next few months. Thank you. So how long have you started it again? 5 weeks ago. Only five weeks ago? Just started. Wow. Yes, just started. So right now you have only one spot? Yeah, one side, yes. One side, okay. Yes. So who knows, right? Having partnerships, getting involved to know what market needs, working together, making benefits, find solution, and here comes the idea of a recycle spot.
Maybe in a year we'll find so many of them all over the country. Who knows, right? Very interesting. Well, it's obvious that we're seeing the critical importance of resilient, ethical, and sustainable supply chains. For now, we're going to open for the Q&A session in case any one of you have any more questions to ask. มีท่านใดมีคำถามไหมคะ If you have any questions, you could just kindly raise your hand. Do you? You can raise your hand and we'll have a staff to hand over a microphone and you could just ask. Or if you don't have any questions, would you like to talk about the exhibition, the stand that you're presenting today, Eric? Yeah, we have a stand over in the other room, and it has a number of our products that we've innovated over the years with our customers, from food packaging trays to cups that have a PLA coating inside the cup that replaces polyethylene as a coating. I believe there's some 3D printed materials over there. 3D printing is becoming one of our largest market segments for NatureWorks with PLA. So we have some samples over there of printed materials. So please go by and take a look. We're very proud of the materials that we've made, and as I said, in partnership with Benjamin. And so please go take a look at them. NatureWorks. Yeah, that's the stand. What about you? Your stand as well? Yeah, no, similar story. We have some examples of the films that we've been describing at our stand, and the issues with converting multi-layer films into high quality, top grade film that can be recycled back into its original purpose. So we can demonstrate that to you at the stand that we have. Mr. Benjamin, you didn't have a stand today. Perhaps next time we'll be able to see what you have to present to us. So thank you so much for our three executives who have graciously shared their valuable insights and experiences. Thank you, Mr. Eric. Thank you, Mr. Ross. Thank you, Mr. Benjamin. Another big round of applause to our wonderful guests. Thank you so much for those information. Thank you. ขอบคุณค่ะ Thank you. All right. ก็เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะเพราะว่าปัจจุบันบรรจุภัณฑ์ที่เน้นความยั่งยืนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวนี้เรามีนวัตกรรมหรือว่า innovation ใหม่ๆนะคะที่นำเสนอบรรจุภัณฑ์ที่เป็นทางเลือกเพื่อธุรกิจของแต่ละท่านให้เกิดความยั่งยืนนั่นเองนะคะเอาละค่ะก่อนที่เราจะได้เข้าสู่เซสชั่นถัดไปนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านค่ะมาร่วมกันสแกน QR code บนจอนี้นะคะถ่ายภาพเอาไว้ก็ได้นะคะหรือว่าทำการสแกนเลยก็ได้ค่ะเพื่อที่จะเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมกันตอบแบบสอบถามกับ GC ค่ะทั้งนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางในการจัดงานในอนาคตนั่นเองนะคะการตอบแบบสอบถามนี้ถือเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของเราเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าคุณจะได้รับ1คะแนนหลังจากที่กรอกเสร็จนะคะและถ้าหากว่าสามารถที่จะทำการสะสมครบ5คะแนนค่ะก็รับไปเลยนะคะเป็นของที่ระลึกหมอนเจเนสจากเส้นใย Revive Fiber by GC Upcycling นวัตกรรมเส้นใยรีไซเคิลที่ผลิตจากขวดพลาสติกใช้แล้ว 100% แถมยังเป็น Limited Edition อีกด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยใครที่สะสมแต้มแล้วครบ5คะแนนแล้วด้วยนะคะก็อย่าลืมแวะไปรับของที่ระลึกนี้อีกด้วยนะคะส่วนใครบอกว่าแล้วจะทำยังไงให้ได้ถึง5คะแนนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยจากการกรอกแบบสอบถามเนี่ยจะได้แล้ว1คะแนนนะคะส่วนอีก3คะแนนเนี่ยก็ได้จากการร่วมกิจกรรมต่างๆภายในงานของเรานะคะกับ GC Sustainable Living Symposium 2024 ก็ถือโอกาสเชิญชวนทุกท่านนะคะได้แวะไปทางพื้นที่อื่นๆอีกด้วยนะคะแล้วก็อีก1คะแนนค่ะเพียงแค่ถ่ายภาพตัวท่านเองหรือว่าบรรยากาศภายในงานค่ะแล้วก็ทำการ hashtag GC ทำการ hashtag Genes Gathering นะคะแล้วก็ทำการโพสต์ลงโซเชียลมีเดียค่ะเพียงเท่านี้ก็สามารถรับไปได้อีก1คะแนนรวมให้ได้ครบ5คะแนนก็จะสามารถรับของที่ระลึกได้เลยนะคะเอาละค่ะมาถึงเซสชั่นต่อจากนี้จะเป็นการแบ่งปันโชว์เคส Sustainable Products and Solution ค่ะเรื่องราวผลิตภัณฑ์เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์และ Solution สาย Coating Resin ด้านความยั่งยืนค่ะเพื่อเป็นการตอบโจทย์ผู้บริโภคยุคปัจจุบันนะคะ Up next is our Sustainable Products and Solution Showcase where we will dive into the story behind the sustainable coating resins products and solutions that are designed to meet the evolving needs of today's customers. So ladies and gentlemen, please welcome Mr. Binoy D. Becker, Senior VP Corporate Development and Innovation, all next on the stage.
Thank you for joining us today. All right, so we're going to start with the first questions. How have AllNext and GC leveraged your partnership to accelerate the sustainable journey, and what synergies have emerged that are helping to drive innovation in the coating resins industry? Well, before I jump into answering the question, I'd like to thank you and PTTGC for inviting AllNext and offering us the chance to present our sustainable offering, not only here on the stage, but also in the exhibition. And in particular, I would like to thank Koen Trassapron and Koen Narongsak for inviting us. So when we talk of synergies, well, I like to go through a bit the journey of how we got where we are today. That journey has one first path, which was, I would call it a mutual discovery for us and PTTGC to understand who we really are each other and find those synergies. The second topic I will touch is what we call, together with my partner at GC, Koen Kamel, the CTO, what we call our innovation hub, which is really the part of synergies that link to innovation and sustainability. And then say a few words on what we see for tomorrow, for beyond the synergies that we have identified. So the mutual discovery, before getting there, I would maybe describe AllNext, because maybe some of us in the room don't know who AllNext is. So we are a 2.5 billion specialty polymer company with a very specific focus, a focus on what we call industrial coating resin. And it's important to well understand what are those resin. If you compare, let's say, a coating to, or a paint to a soup, there are many ingredients in a soup. But typically there is one that gives it savor, taste, and make you want to drink more of that soup. So what are the properties of a coating that you want to see? You want to see protection. You want to see durability. You want to see shine and appearance. The one ingredient in a paint or a coating that gives that is the resin, the polymer. That is what AllNext makes. And we sell that to big customer, big brand that you may know in Thailand and everywhere in the world: PPG, Sherwin-Williams, Nippon Paint, Kansai Paint, Axalta, AkzoNobel, companies that are well-known brand name even for consumer. Now, the specificity of AllNext is that in that market of resin, we are a global leader. Since this is a market that is existing in every country where you have industry, we have 50 locations, over 50 locations in the world, over 30 plants, over 25 laboratories where we do innovation. By describing AllNext, I'm describing probably to all of you similarities and differences with PTTGC. And the synergies typically, they come for a combination of those similarities and those differences. So in that mutual discovery, what we've identified is that PTTGC, by being upstream of AllNext, by having very strong functionalities in its organization to support basic chemicals, they can have strength that AllNext doesn't have. Strong investment into digital, strong investment into engineering that can improve how AllNext operates. AllNext, on the other hand, has to offer to GC the presence in all of those countries in which we sell the resin to our customer. But beyond those, let's call it not differences, but complementarities, there was one immense similarity between the two companies, is that both of us, we put sustainability as our number one priority for growth. The key growth driver is sustainability and sustainable innovation, both for GC and for AllNext. That makes me even happier to be here today when I see the slogan, sustainability is not impossible. Because in our world of today, it's important to have leadership and believe in the future to deliver that sustainability. Now, when we went through that journey of mutual discovery, what clearly appeared to Kamel and myself is that the bulk of the synergies was in innovation. Sustainable innovation was the place where the two companies coming together could make the biggest difference. So we decided to set up an innovation hub that is an organization to look at those synergies and work together on those. And we could separate, or we could categorize what we're working on those in this hub between what I would call chemical innovation, market innovation, and open innovation.
in chemical innovation, we have one program that is really dear to our heart, which we call Green Building Blocks. It is being worked on mostly by a team in our R&D lab in Rayong, but supported by people in America and in Europe. And we work on such topics as, for example, fermentation, the use of lignin, trying to find carbon neutral input to build new type of resin, or even sometimes to rebuild existing type of resin, but based on a carbon neutral input or raw material. The second part, market innovation, came from the fact that we discovered that both PTTGC and Allnex, with an intent to go into new market, had exactly the same intention, the same market that we're targeting. One of those markets is batteries. And you can see some of those examples in the exhibition hall after the presentation. So batteries, why batteries? Well, if you look at how a battery is made, the way that an electrode is made is by applying a binder, as they call it. It is just a paint. Making a battery is painting a metal and putting it together with an electrolyte in a casing. So the same challenge that we help our coating customer to meet, we can help battery maker to meet. So we are working there together with PTTGC on new polymer for batteries, for protection, for electrodes, and all of the needs of people making batteries in terms of polymer functionalities. The second market that we both had the intent to go into is engineered polymer or composite. And there, from the Allnex point of view, what we bring to the market is a way to make composites free from chemicals of concern like styrene, and also a methodology which we call UV curing, which is a technology that enables a very fast cross-linking or hardening of a resin, which can make composite or the making of composite material much more automated and efficient. Today, the making of composite is a very manual labor. It takes time, it's difficult, and it is not really easy to use that for high volume production. With the UV curing, you can make that possible. So after chemical innovation, market innovation, the third area that I wanted to touch upon is open innovation. There, we are leveraging very heavily the corporate venture group of PTTGC. So PTTGC has been a leader and is recognized in the industry as an identifier and investor into startup companies. Companies that are taking more risk than a corporation can take. It's important to make those early investments because when a technology is in its infancy, it's too risky for a corporation to dare to put the money and put the people. But you can participate in that investment as a venture capitalist, and that is what GC does with CVC. There's already a few investments from CVC that have been influenced by Allnex. We just had a panel now with Interface Polymer present. This is an investment that we co-sponsored together with Dr. Kamel Ramdani, the CTO of GC and the head of CVC. And other investment also have collaboration built into them. One recent investment is a company called Lacryl, which is making bio-based acrylic, which has a catalytic process to make bio-based acrylic acid, a key raw material for Allnex. And another one is called Econic, that can produce polyol, another raw material for coating, based from use of CO2, so derived from CO2. So these investments are very useful for us to invest in the future of sustainable innovation. So that's what I would summarize. So the synergy comes from the combination of the strength that Allnex does not have, but GC have, and the strength that GC does not have, but Allnex have. Exactly. Right? And what Allnex and GC have in common is to put the sustainability on the top of your innovation. So we can say that this combination of Allnex and GC can commit to strengthening its leading position in the chemicals business by combining environmentally friendly innovations with advanced technologies to the same market. Exactly. All right, so come to the next question. Can you share some examples of how Allnex's sustainable products have positively impacted industries and helped drive them towards more environmentally friendly practices?
Yes, how I would answer that question, I would think first of telling a little bit of our sustainable DNA. How much sustainability is ingrained into the brain and the leadership of Allnex since many, many years. And then I want to give a few examples of today. So if we look back in the past, the many legacies of Allnex, actually already in many places in the world, have contributed to make coating more sustainable. Even before it was fashionable to be sustainable. Maybe the word didn't even exist as it is today. So if I go through a few examples, the first, and I'm talking of innovation that took place like 60, 70 years ago. So it's really into the history of the company. So the first wave of sustainability was the realization that to have solvent in coating is not really a good thing. There's an element of a solvent can sometimes be a chemical of concern. The vapor of the solvent can make people dizzy. And so you want to use less. Solvent is very useful, but when you use too much, it can lead to problems. So the company worked on high solid solution. So to make solvent meeting what today we have regulation on VOC, but at that time there was no regulation, but it was making the product more user-friendly in terms of impact on health. Those were developed in many places of Allnex. They were developed very sure in the AkzoNobel resin legacy. That was our legacy of Allnex in the US, in the Netherlands. They were also developed not only for resin, but for cross-linker, the product that hardens the coating, that makes it last long. And that was happening also in US and in Japan, in one legacy of Allnex that we had between Cytec and Mitsui at the time. So the next wave on sustainability was to say, can we, and it's not always possible, but can we try to go to waterborne coating? So you have the resin that is carried by water and not by solvent. You still have a little bit of solvent in it, but not too much. And there, the breakthrough came in Austria, in one of the legacy of Allnex called Vianova, where Dr. Hörnel, many, many years ago, developed the first waterborne solution for industrial application. You can already hear I mentioned the word industrial application because a coating for industrial application is much more difficult in terms of the properties you need to achieve. And so waterborne for those applications came much later than from decorative application. And it happened really in Austria, in one of the legacy of Allnex. Then some people took the path to innovation to more breakthrough changes at the time. And there's two technologies that represent breakthrough because you apply and you harden the coating in a totally different way than waterborne or solvent-borne coating. One of those innovations we call powder coating. It's a system in which the coating is actually a powder that you apply directly to a metal substrate. You put that metal in an oven, and the powder will melt and harden and react at the same time and produce a coating. You have no emission of any solvent, no water to evaporate, and you have the other benefit that this particular technologies, because of the way it is applied, produce no waste and is 100% recyclable. When this started in 1970s, there was no regulation. So it was driven by the fact that this was a technology that is very affordable, that is easy to apply, you don't require any skilled labor to apply, and fully recyclable with no waste. So economically, it was very attractive to the industry. The second innovation that was a breakthrough in the same time frame is what we call UV curable resin. So those are resin that you also don't have a solvent. They're carried by a diluent that reacts with them. And those resin, they will harden, in the flash of a UV light. So their value from an economical point of view was super high performance because the density of reactivity of the resin is high, and productivity in the same footprint that you have in your factory, because you cure with UV light, the hardening of the coating happens much faster, and you can produce at a higher pace in the same footprint. But the sustainability benefit of that resin was you have no carrier, whether water or solvent, that you need to evaporate. And so you have no emission in the factory environment that would be detrimental for the worker.
So those are examples of innovation that took place all over the world, in all countries of Europe, in the US, in Asia, in Japan. The powder coating resin was even further developed here in Thailand. And those are really the building blocks on which we have built the sustainable leadership of Allnex today. If I think of innovation that are happening today, and I can talk of them by big segment that we touch in the market, I would start with what we call mobility and transportation. It's mostly automotive. And some of the innovation that we are doing today, they are linked to chemicals of concern, which is one of the latest wave of sustainable innovation, which is make every chemical safer. So one of the solutions that we have developed is we call it solvent-free PUDs. So it's a very specific chemistry that was designed to enable to make the primer of automotive coating contain no solvent, and in particular, two solvents called NMP and NEP that were not really good to have in a factory environment, and that started to be regulated. But before the regulation we already had a solution based on our own isocyanate to make a PUD that does not contain solvent and can give the performance to that industry. You need to know that if you look across the world, one in every other 3 cars probably has this technology from Allnex on their coating. The next segment I'd like to talk about, we call it construction and infrastructure. In that segment, you will have wood coating for flooring, you will have metal coating for garage door, for facade cladding, for window frame. And one of the innovations that we brought, we call it super durable powder coating. There, the idea is to make a coating, again, without VOC, without solvent, without no emission, to coat window frames, and which at the same time makes those window frames last much longer. You can have durability up to 15 years and beyond with this particular polyester that was designed to last very, very long, because you don't want that you buy a new window frame, you install it in your home, and after 5 years you have to change or repaint it even. In that case, you just keep it. They last for like 15 years and beyond. And then the last market I'd like to touch, we call it packaging and consumer goods. It's the market maybe in which the application that we do are most visible to people. It is also a market because it has this consumer dimension that is much more regulated. You can imagine that if you know that someone is coating a can in which there's food, there are regulations. You don't want your food to be in contact with bad chemicals. So there, some recent innovation that we have developed, one we call it BPA-NI, and as the name indicates, it's relating to epoxy and bisphenol A, and it's a technology that enables you to coat the inside of a can without the use of epoxy, hence with no risk of having exposure to BPA, which, as you know, is a chemicals of concern in our industry. So the technology in itself is a phenolic resin, that's what we call the chemistry, and it is one that can be mixed with polyester instead of being mixed with epoxy to make the coating for food cans. Typical can when you would have like tuna or this kind of element. The second innovation in packaging and consumer goods that I would like to highlight is a type of UV curable resin that enables to have very low migration and extractable. What do we call extractable is that when you put a coating on a packaging, even at the outside of the packaging, it can migrate through the packaging. There's a risk. So you need to design the molecules so that they don't migrate through the packaging. And even something at the outside of the package, like an ink, a varnish, you will not find the molecule go through the film inside and touch the food. So we design a molecule from the beginning. It's almost designed for sustainability. We design the molecule so that the UV curing ink will not leave any trace of any substance on the other side, on the side of the food in the packaging. So this would be the innovation of today. If I can close on this idea of what impact can Allnex leave, I want to talk a little bit of circularity, which was mentioned a number of times today, because the simple concept of a coating is actually something that enables circularity. And our goal is to further that beyond what we have done today. How does it enable it today in how we do innovation?
two elements. You can say that we talk of durability. If we make an object more durable, thanks to the coating, let's say if we double the lifetime of an object, you need to produce that object maybe only half the time than you do it today. So that's already an impact. The second element that we've been doing, and I talked about it a few times, since many years, is to try to eliminate chemicals of concern. That's also a key pillar of circularity, safe chemistry. So on durability and on safe chemistry, we've given some example today. But the other topic of circularity that we are busy with together with GC, one is to have product that enables recycling or that are compostable. Enabling recycling, for example, is to make a product decross-linkable. That is a coating that you can, or an ink that you can remove from the substrate. So you make the substrate recyclable. And compostability would mean to work on molecule that after the object is disposed of, they can return to nature without any impact on nature. So circularity is really our guiding star at Allnex, and that's how we try to, is the lens that we use to read our pipeline of innovation and make sure that we are bringing the world to a better place. So many breakthroughs, so many innovation. And when speaking of sustainability, seems like Allnex had a long journey. At the very beginning, we started with the legacy of Allnex of making coating more sustainable, and many breakthroughs in so many markets as well. Also, I think another proof is that a successful sustainable product is from the platinum rating by EcoVadis, right? That you have received. The rating puts Allnex among the top 1% of all companies distinguished by exceptional green policies, actions, and results. That's something that's to be very admired as well. Maybe one word on that element on EcoVadis and on sustainability. It's another element of synergy that we have put in place with Dr. Ramdani. So he has set up a sustainability center of excellence, which is led by the head of sustainability of Allnex, David Leclerc, and which is bringing together all of the subsidiaries of PTTGC, because EcoVadis and other topic of sustainability require a lot of knowledge sharing and learning. And by bringing those different experiences together, we can accelerate the progress of everybody within the GC family on sustainability. It's very interesting. So it's Sustainability Center of Excellence. Wow, amazing. Now, how does Allnex balance the need for rapid innovation in sustainable coatings with the pressure of the market demand and the regulatory requirements? That's a question it's a big challenge. So when, it's a couple of years since we reshape our innovation, and what I observe is that innovation is there in a company to meet many competing needs. And these needs, they're different, and they have different timeline. If I talk to my business partner in the company, the first one that's dear to their heart is we need to be competitive. And innovation has a role to play to make us competitive. In many different dimensions, the qualification of raw materials, the optimization of our product recipe, or by constant customer support, showing to customers that we can make a difference and giving them a product that is tweaked to their needs, that enable us to keep or grow our market share. We also have needs in innovation for some specific progress that our customers are making in new markets. And we need to be there to develop the product for them. And in parallel to those needs, which are, let's call it short to mid-term, the company has strategic imperative. We talked of sustainability, which we know the ambition is pretty high, and not all that we do today will bring revenue tomorrow. Maybe it's the day after, the year after. We also have the ambition to go into new markets. We talked of the batteries, the composite. We also want to grow in additive. Those are things that require innovation that will not deliver immediately. So when I look at those competing needs, when we look at the different timeline, there's two key elements that can help us deliver that. One element, I would simply call it governance. So it's first, we want to bring a governance that drives a culture of value creation. So in everything that we do, let's make sure that we know the value of what we bring.
The second dimension of that governance is we want also to make sure that we put the resources that are needed to our ambition. Sometimes I've seen in the past that we would dream of something and then not put the people and expect it would happen. We need to be realistic, both in not over-investing but also not under-investing in innovation. In the governance also, we need to secure an amount of resource for the long term and for those more strategic ambition. And there what we are putting in place, and the same is happening in PTTGC with the team of Dr. Kamal, we are putting in place what we call project houses. And the idea there is the long-term ambition to manage them not as project but as portfolio of projects. So one example I could give is we have one project house that we call circular packaging. We see packaging changing in many dimensions, many directions. I could not tell you, but I don't think anyone in the room could tell exactly which will be the winning direction. So we need to hedge our bets and put a team together that is resourced enough, that we allocate to develop the solution, and depending on the direction of the market, respond with agility so that when one new direction develops, we are ready to jump on it and capture the benefit. Last point on the governance, we need to hardwire some imperative of innovation in the governance. I'll give two examples. Whether we work on a product for today, tomorrow, or the day after, what we do in our governance, we do a review of the sustainability profile of the product. That enables us to make sure that every step along the way that we innovate, whether it is for today, tomorrow, or next year, we make sure that we make an effort to step by step always go towards an improvement of our portfolio. We call that sustainable product management, we call that EcoWise. It's the brand name of Allnex that helps us measure that we are improving our portfolio. But we can also hardwire in the governance the need to constantly improve competitiveness. At Allnex, we call that Project Derby. And the idea is that every new development, we want to look at the recipe of the product to make sure that we are not overdoing it, that we are not putting bells and whistles on the product that are not needed and increase its cost, because our business partner then could not be able to sell the product. I want to add, one last comment on this topic. So, strategy is often something that will not deliver today. And so in some of those topics, we need to really have leadership and ahead of driving our team, give a direction to the company and stick to that direction the most extent possible. Because you see on the slide, I don't know if we see the slide with, maybe we can show the next slide, the one with this astronaut. So why our communication team made that slide is, I'm often reading stories on when the US decided to go to the moon. And I find that inspiring. So in 1962, Kennedy made a speech at Rice University where he said, we choose to go to the moon. And the idea was to go to the moon by this decade. And I think that we need to give big ambition to ourselves, because what we don't want, we'll never achieve. So we need to strongly tell what we want. And that's the only chance that we achieve it. Whether we achieve it in 5 years, 6 years, or 7 years, doesn't really matter. What matters is that we don't decide to achieve it, we will never achieve it. That's why sustainability goal, scope 1, scope 2, scope 3 sustainability goal. We also have ambition on EcoWise, on the share of product that we sell that is improving the world. It's important to set, otherwise there's no chance that we achieve it. Say that by fully adopting environmental, social, and especially governance practices plus leadership, and you make the world's goal as our own, and that's how you balance the need for the rapid innovation in sustainable coatings with the pressure of market demand and regulatory requirements. So I've heard that you also have the Allnex stand or booth here at the exhibition zone. Could you please share with us what are you presenting today? Yes, so if you visit the stand, and actually you all should visit the stand, Yes. What you will see, a couple of innovations you will see present there. One of them is a technology that we are co-developing together with a company called Dur, which is enabling drop-on-demand coating
for automotive. And what we sell into that paint is specifically an additive that makes the printing machine work. And it enables to create those dual tone color on cars when the roof is a different color from the rest of the car. And what our product gives is a property of enabling the drop-on-demand technology and also allowing that you don't have sagging of the paint. That is the paint sagging before it hardens. So that will be, we call that OFLA, the technology, OFLA. That's what you'll see on the left of the booth. Something else you will see on the booth is linked to batteries. And you see a collection of technology that we have, us alone and us together with GC, the casing of the batteries, the binder for the batteries. And then the third thing that you will see on that booth is linked between composite and batteries. We showcasing a technology from one of our partners called Enervenue. It's a company that is making batteries that involve hydrogen for energy storage. And what we bring to that battery is the casing as well, but the casing that is a composite casing. It's like a cylinder that is made by the winding of a fiber onto a shape, impregnated with UV curable resin, and then making that cylinder harden through the UV resin, which is a much more convenient technology in that particular case to create those cylinders. And those cylinders, they host a hydrogen-based battery for energy storage. So those are the two main technologies that you're presenting at the exhibition area. Amongst many other things to discover on the booth. Okay. But I will not tell everything. So that everyone here could be joining at the booth at the exhibition area. So we have a few more minutes for the Q&A session. มีท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ Would you like to ask any questions about the products or the innovation? Kindly raise your hand. มีไหมคะ ตอนนี้ไม่มีคำถามนะคะ Would you like to add a bit anything more for Allnex since we still have some more time? Yes, what I want to say is you know, this idea of bringing together Allnex and PTTGC. I talk of the difference between the company and the complementarity. And the more time I spent working with GC, the more I think that you know that decision to bring them together. And there I would really thank the vision of Kun Narongsak and Kun Tuasapon. Will leave a big impact. You know, we went yesterday to the 13th anniversary of GC, and we saw how PTTGC was formed with 4 entities put together many years ago. And I think that in as much as that moment of putting the 4 entities together and creating GC can be seen today as very important in the history of the chemical industry in Thailand, the idea of putting Allnex together with PTTGC 13 years later will be seen as a defining moment for the world chemical industry. Just like you said, it's the synergies between GC and Allnex has leveraged the partnership, as GC's portfolio includes the manufacturing and distribution of upstream, intermediate, and downstream petrochemical products from industries such as packaging, textiles, and automotive, while Allnex is the leading supplier of specialty chemicals offering a broad range of industrial resins. So with this togetherness, the combination of Allnex and GC can commit a strengthening its leading position in the chemical business by combining environment-friendly innovations with advanced technology. So thank you very much for your time and sharing your innovations and your breakthroughs from Allnex. So let me ask once again, if just in case you have any questions, do we have any questions from our online as well? มีช่องทางออนไลน์ไหมคะที่มีคำถามสามารถส่งคำถามขึ้นมาได้นะคะ We can bring the microphone to all of you if you're interested in asking some more questions about the products of Allnex. ไม่มีนะคะถ้าไม่มีนะคะ So I'd like to take this opportunity to thank you Mr. Binoy De Becker, Senior VP Corporate Development and Innovation Allnex. So thank you so much. Thank you. I'll be seeing you at your stand. Allnex booth at the exhibition zone. Kindly pay a visit. There's more technologies, more breakthrough to present. So just visit. Right? All right. Thank you so much. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ Thank you so much.
นั่นก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมนะคะจาก All Next ก็ขออนุญาตเชิญชวนท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะได้แวะไปชมบูธของ All Next กันได้นะคะที่ Exhibition Zone นะคะก็เป็นนวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีทางด้าน resin coating นะคะซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ย resin coating นี่ก็ไปไกลมากนะคะเมื่อสักครู่นี้คุณเบนก็เล่าให้ฟังแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วบริษัท All Next เนี่ยได้เน้นนโยบายในเรื่องของ sustainability เนี่ยมาอย่างยาวนานแล้วนะคะแล้วก็เน้นเลยว่าในส่วนของ coating จะต้องมาพร้อมกับการเน้นความยั่งยืนแล้วก็ sustainability นั่นเองนะคะแล้วตอนนี้นะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่เซสชั่นต่อไปนะคะย้ำกันอีกครั้งขึ้นมากันเลยนะคะ QR code ค่ะใครยังไม่ได้สแกนคะสแกนกันไปแล้วหรือยังถ่ายภาพเอาไว้ก่อนก็ได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปทำการกรอกแบบสอบถามทีหลังนะคะหรือว่าตอนนี้ว่างๆก็สามารถที่จะทำการกรอกแบบสอบถามกับ GC ได้เลยนะคะเพราะว่าทั้งนี้เราก็จะนำแบบสอบถามนี้ไปเป็นแนวทางในการจัดงานในอนาคตนะคะซึ่งถ้าหากว่าตอบแบบสอบถามนี้ถือเป็นภารกิจนะคะเพราะว่าจะได้รับ1คะแนนค่ะสะสมครบ5คะแนนรับไปเลยนะคะของที่ลึกหมอน Gen S จากเส้นใย Revive Fiber by GC Upcycling นวัตกรรมเส้นใยรีไซเคิลที่ผลิตจากขวดพลาสติกใช้แล้ว100% limited edition ตะกี้แอบเห็นหลายท่านนะคะถือหมอนกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้สะสมคะแนนหรือว่าสะสมคะแนนครบแล้วอย่าลืมแวะไปรับก่อนกลับได้นะคะส่วนท่านบอกว่าแล้วทำยังไงให้ได้ครบ5คะแนนนะคะถ้าหากว่าเราตอบแบบสอบถามนี้เราได้1คะแนนใช่ไหมคะแต่อีก3คะแนนค่ะจะมาจากการร่วมงานกิจกรรมต่างๆภายในงาน GC Sustainable Living Symposium 2024นะคะ3คะแนนเต็มเลยนะคะส่วนอีก1คะแนนที่เหลือนั้นค่ะเพียงแค่ถ่ายภาพตัวเองหรือว่าบรรยากาศภายในงานแล้วก็ทำการโพสต์ผ่านโซเชียลต่างๆนะคะอย่าลืม #GC แล้วก็ #GenSGathering นะคะทำการโพสต์ก็สามารถสะสมไปได้อีก1คะแนนเพื่อรับของที่ระลึกของเรานะคะและต่อจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การเบรกเพียงคู่เดียวนะคะเพราะว่าเซสชั่นต่อไปก็ถือเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นเรื่องของสายการเงินก็คือ Gen S สายการเงินต้องถูกใจค่ะเพื่อที่จะทำการหาคำตอบ Sustainable Finance Solution การเงินเพื่อความยั่งยืนนะคะที่ถือเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือทางการเงินที่สำคัญก้าวสู่เทรนด์สังคมคาร์บอนต่ำนะคะกับหัวข้อ How Sustainable Finance Supports the Business Transition to a Low Carbon Economy นะคะฉะนั้นรอเพียงคิวเดียวนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ค่ะ
หนึ่งนะคะกับเซสชั่นต่อไปที่เราชาว Gen S สายการเงินจะต้องถูกใจอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าเราจะมาร่วมกันค้นหาคำตอบ Sustainable Finance Solution การเงินเพื่อความยั่งยืนหนึ่งในเครื่องมือทางการเงินที่สำคัญนะคะเพื่อที่จะก้าวสู่เทรนด์สังคมคาร์บอนต่ำในหัวข้อ How Sustainable Finance Supports the Business Transition to a Low Carbon Economy ค่ะโดยท่าน CEO ธนาคารกสิกรไทย HSBC นะคะรวมถึง CFO PTT ในการอภิปรายถึงบทบาทสำคัญการเงินที่ยั่งยืนในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงสู่สังคมคาร์บอนต่ำเรื่องราวของกลยุทธ์ทางการเงินที่ถือเป็นนวัตกรรมซึ่งช่วยธุรกิจไม่เพียงแต่บรรลุเป้าหมายนะคะด้านความยั่งยืนแต่ยังประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจอีกด้วยนะคะซึ่งเราจะมาพบกับ3ผู้บริหารระดับสูงจากองค์กรชั้นนำในการลงมือทำเรื่อง Net Zero ในมุมและมิติที่แตกต่างกันไปแต่ด้วยเป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือเปลี่ยนประเทศไทยไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำนะคะก็ฝากประชาสัมพันธ์สำหรับทุกท่านที่อยู่ณที่นี้นะคะเดี๋ยวช่วงท้ายจะมี Q&A นะคะหากมีคำถามเนี่ยก็สามารถเตรียมคำถามไว้ได้เลยนะคะรวมถึงท่านที่กำลังรับชมผ่านออนไลน์นะคะเช่นเดียวกันถ้าหากว่ามีคำถามนะคะสามารถพิมพ์มาได้เลยแล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายนะคะเราก็จะได้นำคำถามเหล่านั้นเนี่ยมาถามให้กับผู้บริหารของเราทั้งหมดเลยนะคะฉะนั้นไม่รอช้าค่ะเรามาพบกับผู้บริหารของเราทั้ง3ท่านกันเลยดีกว่านะคะสำหรับท่านแรกเลยค่ะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณคัตติยาอินทรวิชัยค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารกสิกรไทยค่ะLet me also welcome Mr. Giorgio Gamba, CEO of HSBC. และใครขอเรียนเชิญคุณพัทรลดาสง่าแสงประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงินบริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะใครขอกราบเรียนเชิญทั้ง3ท่านบนเวทีได้เลยนะคะกราบเรียนเชิญค่ะสวัสดีค่ะHave a seat และอย่างที่บอกนะคะว่าเซสชันนี้ Gen S สายการเงินถูกใจอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าเราจะมาคุยกันในเรื่องของ Bank of Sustainability ค่ะสายการเงินเลยที่จะมาเพิ่มความยั่งยืนให้กับธุรกิจของแต่ละท่านนะคะกราบสวัสดีทุกท่านนะคะแล้วก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งาน GC Sustainable Living Symposium 2024 นะคะก็ขออนุญาตนะคะได้เรียนถามคุณคัตติยาเป็นลำดับแรกเลยนะคะซึ่งคำถามของเรานั้นก็คือเรื่องของการบูรณาการความยั่งยืนเข้ากับกลยุทธ์ทางด้านธุรกิจนั่นเองนะคะธุรกิจจะสามารถบูรณาการความยั่งยืนเข้ากับกลยุทธ์โดยรวมได้อย่างไรนะคะโดยเฉพาะการมุ่งเน้นที่ ESG ในการดำเนินงานทางการเงินค่ะค่ะอย่างแรกก่อนต้องรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่ได้มาขึ้นเวทีนี้นะคะก็ร่วมกับทางคุณพัทรลดานะคะตอนนี้ก็ CFO PTT แล้วนะคะแล้วก็กับทาง HSBC ด้วยซึ่งต้องเรียนอย่างนี้ค่ะเรื่อง sustainability เนี่ย HSBC ก็จะเป็นหนึ่งใน role model ที่ K-Bank ซึ่งอยู่ใน emerging market นะคะคอยดูอยู่ตลอดว่า HSBC ทำอะไรแล้วก็ยังจำได้ว่าเรามี conference call ไปที่อังกฤษด้วยนะคะว่าไปคุยว่าในการ implement ระดับโลกเนี่ยเพราะว่าความยากมันคือสเกลระดับโลกจริงๆเนี่ยทำกันยังไงเพื่อที่ว่า K-Bank จะได้เอามาใช้บ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บทของ K-Bank วันนี้ก็คงเป็นเรื่องของ emerging market บริบทของประเทศไทยที่จะเล่าให้ฟังนะคะก็ขออนุญาตเริ่มที่รูปแรกนะคะในการทำเรื่อง net zero เรื่อง climate change เรื่อง sustainability เนี่ยมันไม่ได้นึกว่าจะมีโครงการหรือมีกิจกรรมอะไรขึ้นมาแล้วก็ทำได้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยของที่ K-Bank เนี่ยเราเริ่มที่ยุทธศาสตร์ของเราเลยเริ่มทิ้งเป้าหมายแล้วก็เริ่มที่วิชั่นของเราด้วยนะคะเราก็เลยเรียกตัวเองว่าเราอยากจะเป็น Bank of Sustainability นะคะแล้วก็ใน Purpose เนี่ยที่เขียนอยู่ในสไลด์เลยเนี่ยนะคะก็คือเราเขียนว่าเราอยากจะเป็นธนาคารที่ส่งมอบคุณค่าที่ยั่งยืนให้กับทุก Stakeholder เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปทางด้านซ้ายนะคะเห็นเป็นรูป Infinity เนี่ยทางด้านซ้ายเราก็จะเห็นว่า Stakeholder เราระบุไว้ทางด้านซ้ายแล้วก็มีตั้งแต่ลูกค้าผู้ถือหุ้นนะคะพนักงาน regulator แล้วก็ social นะคะในการที่จะทำให้เรา deliver values ให้กับ stakeholder ได้ก็คือทำทางด้านขวาก็คือ1 2 3แล้วก็บวก1
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งก็ไม่มีเรื่องอะไรมากเรื่องเครดิตเรื่องสองก็เป็นเรื่องของฟรีอินคัมเรื่อง payment เรื่องบริการทางด้าน payment เรื่องของ wealth management นะคะสามก็คือเป็นเรื่องช่องทางนะคะช่องทางการขายและให้บริการอันนี้ก็เป็นลักษณะของธุรกิจต่างๆแล้วก็บวกหนึ่งก็คือพวก innovation ต่างๆนะคะด้านล่างก็เป็นเรื่องเทคโนโลยีเรื่อง AI เรื่อง Data แล้วก็เรื่องคนนะคะอันนี้คือภาพใหญ่ strategy ของแบงก์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใส่ไว้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการคิดแล้วก็การวางแผนเลยคราวนี้เจาะลึกลงไปค่ะก็เป็นเรื่องของ climate strategy รูปเดียวกันนะคะตรงกลางเราคิดแล้วว่านี่คือโจทย์ของ ESGโจทย์ของ ESG ก็คือว่าเมื่อกี้เป็น1 2 3 บวก 1เหมือนกันอันนี้1 2 3 บวก 1แต่ไม่ใช่เรื่องธุรกิจแล้วนะคะเป็นเรื่องของ climate strategy จริงๆนะคะในมุมมองของ K-Bank เนี่ยมี2มุมค่ะถ้าเราทำได้หรือถ้าใครทำได้เนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสในการทำรายได้แต่ถ้าใครทำไม่ได้ก็เป็นความเสี่ยงและเสียโอกาสในการทำธุรกิจไปหรือไม่มีใครซื้อของเราก็ได้ถ้าเราไม่สามารถทำในเรื่อง sustainability ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ1ข้อ2คือการ address เรื่องความเสี่ยงนั้นแปลว่าข้อ1เนี่ยค่ะถ้าพวกเราคุ้นเคยเราเรียก scope 1 และ 2 scope 1 และ 2 คือ operation ของตัวเองต้อง green ก่อนต้องกรีนด้วยต้นทุนที่หรือการลงทุนที่ไม่มากนักแปลว่าตัววัดก็จะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะเราต้องการ net zero ใน operation ของเราในปี 2030 นะคะเบอร์2คือ portfolio สินเชื่อของเราที่เราปล่อยกับลูกค้าให้กับลูกค้าแปลว่าลูกค้าใน loan portfolio ของเราต้อง net zero กับเราด้วยนะคะแปลว่าเราก็ต้องค่อยๆช่วยลูกค้าเปลี่ยนถ่ายไปเป็น net zero ให้ได้ด้วยนะคะซึ่งอันนี้เป้าหมายก็คือภายในปี 2065 คราวนี้เมื่อกี้อย่างที่เรียนค่ะบริบทของประเทศไทยโจทย์ของทั้งโลกเนี่ยเร็วกว่านั้นนะคะแต่ว่าบริบทของประเทศไทยคือของ K-Bank แล้วกันสอดคล้องไปกับประเทศไทยก็คือ 2065 ด้านล่างแล้วค่ะพอ3กับบวก1เนี่ยเป็นเรื่องว่าถ้าเราทำได้ดีขึ้นไปอีกเราจะมีรายได้เราจะสร้างรายได้ได้ซึ่งจริงๆแล้วแอพพลายได้กับธุรกิจทุกที่นะคะไม่ใช่แค่แบงค์ถ้าเราทำได้เรามีโอกาสในการทำธุรกิจทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ต่างๆจากการปล่อยสินเชื่อเช่น Green Loan Green Bond Sustainable Bond ต่างๆเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่3บวก1เนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของการหา revenue ในเรื่องของinnovation ต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีเรื่อง มีเรื่อง WhatsApp นะคะมี innovation ต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องรถมอเตอร์ไซค์ EV นะคะเรื่องปันไฟที่ทำอยู่กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะคะเรื่องของ Creative Climate Research Center ก็อยู่ในนี้หมดเลยนะคะแต่ที่เรียนก็คือบริบทของประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆนะคะภาษีคาร์บอนเรื่อง climate change เรื่องของเทคโนโลยีหรือ infrastructure เรื่องของ awareness ของลูกค้าการตื่นรู้การปรับตัวเนี่ยถ้าเทียบมวลรวมเนี่ยเทียบกับประเทศทางยุโรปเนี่ยประมวลแล้วเนี่ยเราน่าจะคืบหน้าไปไม่เกิน 50% นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราคุยกันก็ต้องพาลูกค้าพาประเทศไทยแล้วก็ตัวเองไปด้วยกันก็ค่อยๆ transition ไปสู่ตรงนั้นนะคะนี่ก็คือเป็นโจทย์ของ K-Bank ค่ะ ก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่เรามีเป้าหมายชัดเจนทางด้าน sustainability นะคะเริ่มกันที่จุดหมายของเราต้องเป็น Bank of Sustainability ก็คือทำการส่งมอบความยั่งยืนที่มีคุณค่าให้กับทุก stakeholder นะคะแล้วก็ทำอย่างจริงจังด้วยนี้เดี๋ยวเรามาเรียนถามทางด้าน HSBC กันบ้างดีกว่านะคะ so คุณ Giorgio how can businesses effectively incorporate sustainability into their overall strategy specifically focusing on ESG initiatives in financial operations? Thank you for the question, and thank you, first of all, to Kun Kitia for the very generous words about HSBC. We also find that K-Bank is a real leader in this space in Thailand, so thank you. We feel we've done a pretty good job of incorporating sustainability into our overall strategy, and I think not as an accident we've been recognized by Euromoney as Asia's best bank in sustainability for the last 7 consecutive years. And this is something that I think goes back to 2020 when we really made sustainability one of the 4 key strategic pillars of the bank overall.
In 2020 as well, we were amongst the first banks to say we would commit to reaching net zero in our own operations by 2030, in the same way that K-Bank has done, and net zero in our financed emissions by 2050. The other thing I think that we made a real effort in is to really convince all our 250,000 employees that the transition to net zero is a real once-in-a-generation opportunity that we're all very privileged and lucky to be able to take a part in. So I think that was a mindset shift which was important. We also stated our very clear ambition to finance finance and investments of up to $1 trillion to drive the transition to net zero, and we're well on our way to meeting that target already. As to our own operations, which is not as important as you would think for banks, because most of our financed emissions or our emissions come from the activity of our clients once we finance them. But our own operations, we've already managed to reduce our greenhouse gases by 57% from a 2019 baseline. And I think that demonstrates our commitment to, before we can go out and speak to our clients about how important sustainability and financing and the transition is, we need to really, get our own house in order. ESG is also about the S part, which is the social element, which we think is very important. I'm very lucky to be in the middle of two very senior and talented ladies, and I think we've made a commitment in terms of inclusion where we target 35% of our leaders in HSBC globally to be females by 2025, and I'm happy to say we've already reached 34% penetration in 2023. And that's, I think, a part of ESG that we cannot forget. It's not just about the E or environmental part. But I think one thing that I'd like to call out that really sets us apart, I think, is our net zero transition plans. So we've put our own net zero transition plan out into the public domain. It's a 107-page document. It identifies 7 high-emitting sectors where we've clearly laid out what our portfolio looks like now and what our plans are, the pathway to reduce the financed emissions from those high-emitting sectors. And I think that's really kind of open, clear, and transparent of us. For 2 of those sectors, namely oil and gas and power and utilities, we also continuously update and report on the progress that we are making on those transition pathways. And I think the transition plan, the final point I'd say is we also have created a center of excellence both in London, Hong Kong, and in Singapore, and where we employ very many talented non-bankers who are experts in carbon capture, clean hydrogen, carbon removal. And what we do is, along with our clients in the high-emitting sectors, run a transition plan assessment where we work alongside with our clients to really evaluate a client's transition plan to their own stated objectives and use our center of excellence to see if there are other things that we can suggest to prioritize that we can then in turn finance. So we're really coming at it from a partnership perspective rather than just a bank just trying to sell a product or a solution. So that's really how we try and make a difference. Thank you. Well, I really love the idea of mentioning about transition to net zero and looking at it as a privilege for all of us to take a part of it, and that's why we are here. We are Gen Sustainability to take part of this. It's about everyone who needs to be a part of sustainability in this world. ก็ขออนุญาตนะคะกลับไปที่คุณภัทรดานะคะคำถามเดียวกันนะคะว่าในส่วนของธุรกิจจะสามารถบูรณาการความยั่งยืนเข้ากับกลยุทธ์โดยรวมได้อย่างไรโดยเฉพาะมุ่งเน้นไปที่ ESG ในเรื่องของการดำเนินงานทางการเงินค่ะค่ะก็อยากจะเริ่มจากที่เรานั่งกันตรงนี้ก่อนนะคะทั้ง4ท่านเนี่ยก็อยู่ในบริบทของ GC Symposium ในเรื่องของความยั่งยืนนะคะซึ่งก็ชอบมอตโต้วันนี้มากๆเลยที่บอกว่ายั่งยืนไม่ใช่ความยากนะคะจริงๆถ้าเราเติมตัวอ่างเข้าไปหน่อยก็คือถ้าเราอยากจะยั่งยืนเนี่ยเราจะทำยังไงนะคะนี่เรามองว่าพี่เองก็มาจาก GC นะคะก็เป็น CFO ที่ GC มาก่อนเป็นพาร์ทหนึ่งของการที่เชิญท่านแขกรับเชิญทั้ง2ท่านมาเพราะเราดูแล้วนะคะก็พิจารณาแล้วก็คิดว่าเป็น
ผู้แทนที่ดีผู้มีอุปการะคุณที่ดีกับกลุ่มของปตทแล้วก็ GC ในเรื่องของการสนับสนุน finance นะคะหรือการเงินทั้งในมุมมองของธนาคารไทยแล้วก็ธนาคารต่างชาติซึ่งนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะคะว่าจะได้ลองถามดูว่าทางพี่ๆทั้งสองท่านเนี่ยนะคะทั้ง K-Bank กับ HSBC เนี่ยจะมองกลุ่มปตทยังไงในการจัดหาเงินสนับสนุนกลยุทธ์ในอนาคตนะคะอันนี้ก็แอบจีบกันเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูขออนุญาตขึ้นสไลด์สักนิดหนึ่งหน้าเดียวนะคะก็อยากจะให้ดูบริบทของความเป็นปตทก่อนนะคะว่าอยู่ในบริบทแบบไหนแน่นอนเราจะทำกลยุทธ์นะคะหรือเราจะทำอะไรก็ตามทีเราคงอยากจะให้ stakeholder หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่มของเราเนี่ยมีความสบายใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราจะเป็นองค์กรที่อย่าเรียกว่าเป็น100 ปีเลยนะเรียกเป็นว่าไปเรื่อยๆเป็นเลขตัวเลข8 forever ไปเรื่อยๆนะคะเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ต้องถามว่าวันนี้ปตทนะคะมีบทบาทอะไรที่ตอบโจทย์หรือสร้างคุณค่าให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมากเพราะนั้นตรงหัวท็อปไลน์นะคะก็จะเห็นว่าเราเน้นสร้างความมั่นคงของพลังงานเลี่ยงไม่ได้ค่ะว่าเวลาพูดถึงปตทก็ต้องพูดถึงพลังงานและความมั่นคงแล้วก็ต้องสร้างความการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะในการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนถ้าพูดถึงกลยุทธ์องค์กรเนี่ยเราจะพูดว่าเติบโตไปกับสังคมไทยและก็สังคมโลกนะคะแต่ว่ามาคลี่ในสองบริบทเนี่ยสังคมไทยและสังคมโลกเนี่ยหนีไม่พ้นหาประเด็นเรื่อง ESG จะมาเลยนะคะว่าจะเติบโตนะคะไปควบคู่กับเขาก็ต้องถามว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือคนในสังคมหรือประเทศนั้นๆเนี่ยเขาอยู่กันได้ยังไงนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็บอกว่าเป้าหมายNet Zero ปี 2050 เนี่ยเป็นเป้าหมายที่เราตั้งไว้เป็น commitment นะคะคำถามเราจะไปถึงคำว่า Net Zero ได้ยังไงนะคะพี่เองก็เอาเป็นว่าเราก็อยู่ในธุรกิจปตทที่มีทั้งเรื่องของการขุดเจาะนะคะโรงกลั่นน้ำมันโรงปิโตรเคมีโรงไฟฟ้านะคะหรือจะเป็น new business อื่นๆเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ที่ว่าต้องใช้วัตถุดิบของโลกนี้แล้วก็ปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งสิ้นแต่เราจะไปถึง Net Zero ได้ยังไงมันก็ต้องมีกลยุทธ์นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะการที่จะ integrate กลยุทธ์ระดับองค์กรนะคะให้ไปเป็นโครงการหรือ initiative ต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่ามีความท้าทายนะคะแล้วก็ต้องเรียกว่าต้องใช้พลังร่วมกันของคนทั้งกลุ่มเพราะว่าเราเองก็มีบริษัทในกลุ่มที่เป็นแฟลกชิพเนี่ยหลายๆบริษัทรวมทั้ง GC ด้วยก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มีนำร่องนะคะในด้านนี้ดีอยู่แล้วนะคะงั้นตรงนี้ค่ะถ้าดูกลยุทธ์ของปตทกรุ๊ปเนี่ยข้อแรกเลยหนีไม่พ้นค่ะเราก็ต้องดูเรื่องของผลตอบแทนทางการเงินนะคะและการเติบโตควบคู่ไปกับเรื่องของการมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนคือเส้นสีขาวก็คือเป้าหมาย Net Zero การสร้าง competitiveness นะคะในตัวเองภายใต้ความท้าทายที่มันเกิดขึ้นเยอะแยะเนี่ยแล้วไหนจะต้องมีเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อีกมันท้าทายมากนะคะแต่มันก็มีวิธีการค่ะเพราะฉะนั้นหนึ่งในวิธีการเนี่ยของเราอันหนึ่งที่ถูกชี้นำไว้แล้วนะคะก็คือลดการใช้พลังงานหรือประสิทธิภาพเพิ่มเซฟตี้รวมทั้งการปรับพอร์ตโฟลิโอนะคะจากธุรกิจที่อาจจะปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เยอะไปสู่ low carbon business นะคะซึ่งจริงๆในกลุ่มก็มีหลายๆบริษัทแฟลกชิพที่ทำไปแล้วไม่ว่าเป็น GC ที่จะปรับเปลี่ยนพอร์ตโฟลิโอหรือการลงทุนนะคะจากปิโตรเคมีธรรมดาไปเป็นสารที่เรียกว่า specialty chemical เช่น coating and resin ซึ่งมีการอัตราการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยออกสู่ชั้นบรรยากาศน้อยกว่าการผลิตปิโตรเคมีปกติถึงครึ่งหนึ่งซึ่งในเซสชั่นเช้าเนี่ยก็คงได้ฟังนะคะจากทีมบริษัท Allnex มาแล้วหรือกระทั่ง GPSC ซึ่งเราก็มีท่านคุณธิติพงศ์นะคะที่เป็นเคยเป็น CFO ของ GPSC แล้ววันนี้ก็มาเป็น CFO ของ GC นะคะก็มีการลงทุนนะคะในโรงไฟฟ้าที่เรียกว่าเป็นพลังงาน renewable นะคะมีการไปลงทุนต่างประเทศถึงอินเดียนะคะที่จะทำพวกโซล่าpower plant หรือ power farm เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างว่าในทุกองค์คาพยพของการปรับปรุงธุรกิจของในกลุ่มปตทเนี่ยมุ่งเน้นด้านนี้จริงๆนะคะในอนาคตนะคะต้องบอกว่าหนึ่งเขาเรียกว่ากลยุทธ์หรือแท็กติกนะคะในที่ทางปตทพยายามทำก็คือว่าในการลงทุนในอนาคตที่เป็นเรื่องของการลดคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าแคปเจอร์คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคาร์บอนแคปเจอร์ที่เราได้ยินมาเยอะแล้วนะคะหรือกระทั่งเรื่องของการลงทุนที่เป็นไฮโดรเจนที่เอามาใช้ในอุตสาหกรรมเป็นพลังงานอุตสาหกรรมนะคะไม่ใช่ในการ transportation อย่างเดียวหรือการขนส่งอย่างเดียวเนี่ยจะทำได้ยังไงถ้าเราไม่บูรณาการนะคะพลังร่วมของทุกบริษัทในกลุ่มของปตทแล้วก็พลังร่วมในอุตสาหกรรมเดียวกันด้วยเพราะนั้นเนี่ยตอนนี้ปตทก็พยายามเป็น
PMO ดีกว่าเนาะเป็นเหมือนกับตัวแกนนำในการที่จะแบ่งบทบาทแล้วก็ identify สิ่งที่แฟลกชิพทุกคนจะทำก็พูดง่ายๆว่าเราบริหาร resources บริหารหัวสมองนะคะแล้วก็ชี้เป้าร่วมกันนะคะเพื่อจะได้มั่นใจว่าไอ้ก๊าซเรือนกระจกที่ถ่ายทอดออกมาสู่ชั้นบรรยากาศของคนในสังคมนะในธุรกิจเนี่ยมันจะออกมาลดลงแล้วก็วัดได้นะคะมีเครื่องมือชี้วัดได้และเป็นไปตามเป้าหมายอย่างที่เราต้องการในส่วนของการเงินนะคะลงมานิดนึงเรื่องของการเงินนะคะการเงินเนี่ยพี่ก็ต้องบอกว่าเอ๊ะนอกเหนือจากเดี๋ยวเรื่องของ sustainable financing ซึ่งเราจะคุยกันในพาร์ทต่อไปเนี่ยพี่ก็บอกว่าในการทำงานทุกวันนี้ของคนทางด้านสายแอดมินหรือว่าแบ็กออฟฟิศของเราเนี่ยก็ต้องเรียกว่าพยายามนำเอาเรื่อง digitalization นะคะเข้ามาอยู่ในกระบวนการนะคะไม่ว่าจะใช้ robotics ในการประมวลผลทางบัญชีนะคะหรือการ mobile office คือ work from everywhere ส่วนหนึ่งไม่ใช่เรื่องของการปรับประสิทธิภาพในการทำงานนะคะแต่เป็นส่วนของการเรารู้แล้วว่าจริงๆแล้วถ้าการเราเดินทางน้อยลงนะคะหรือเราใช้เขาเรียกว่าไฟฟ้าในสำนักงานน้อยลงทำงานได้มีประสิทธิภาพขึ้นดังนั้นเนี่ยไอ้ consumption หรือการปล่อยก๊าซมันก็จะน้อยลงด้วยเพราะนั้นมันเป็นวิถีของการทำงานนะคะดังนั้นทั้งหมดเนี่ยค่ะก็จะเป็นสิ่งที่เราก็เรียกว่ารวมศูนย์นะคะผลักดันกลยุทธ์ในการลงทุนต่างๆปรับพอร์ตธุรกิจเรียกว่ารวมศูนย์ในกลุ่มปตท.กรุ๊ปสร้างพลังร่วมนะคะในส่วนของทีมงานหรือพนักงานเนี่ยก็จะถูกembed หรือฝังในเรื่องของ culture ในการที่จะเรียกว่าดูแลนะคะในเรื่องของclimate change ในเรื่องนี้ด้วยเช่นกันค่ะ ก็กล่าวได้ว่าทางปตท.เองก็ให้ความสำคัญกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียให้เขาเกิดความสบายใจนะคะแล้วก็เราเองก็มีบทบาทสำคัญในการเน้นสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้เติบโตอย่างยั่งยืนนะคะแต่ว่าจะมุ่งไปสู่ Net Zero ยังไงนั้นก็อยู่ที่วิธีการดำเนินงานต่างๆอย่างเช่นในเรื่องการปรับพอร์ตโฟลิโอดังที่กล่าวมาแล้วนะคะทีนี้มาถึงคำถามที่2นะคะการเงินคุณคติยาคะการเงินที่ยั่งยืนเสริมสร้างผลประกอบการระยะยาวได้อย่างไรในขณะเดียวกันเนี่ยค่ะจะมีส่วนช่วยให้บรรลุสังคมคาร์บอนต่ำได้อย่างไรคะค่ะก็ขออนุญาตเล่าแบบนี้ก่อนนะคะสินเชื่อของ K-Bank เนี่ยค่ะวันนี้เนี่ยอยู่ประมาณ 2.5 ล้านบาทนะคะ 2.5 ล้านบาทเรามีสินเชื่อที่ให้เป็น Green Loan Sustainable Loan เนี่ยอยู่ประมาณ 70,000 ล้านบาทซึ่งจริงๆ 70,000 ถ้าไม่รู้ว่าพอร์ตเรา 2.5 ล้านเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะคะ 70,000 แต่พอมาคำนวณว่าบนสินเชื่อพอร์ตทั้งหมดของเราเนี่ย 2.5 ล้านเนี่ยไม่ถึง 3% ที่เราช่วยเรื่องกรีนไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่กล้าจะโมว่าทำได้ดีแล้วนะคะเพราะจริงๆแล้วเราต้องไปทั้งพอร์ตให้ได้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากแชร์เคสสตัดดี้สัก3เคสนะคะที่แตกต่างกันว่าแล้วเราทำยังไงในการช่วยสังคมแล้วก็ช่วยลูกค้านะคะขออนุญาตเป็นเคสแรกก่อนนะคะเราทำกับ GC นะคะเราทำกับ GC อันเนี้ยเราเรียกว่า sustainability link loan นะคะ10,000 ล้านบาทนะคะ10,000 ล้านบาทเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะก็คือมีตัววัดที่ชัดเจนมากๆซึ่งคิดว่าไม่ได้มีโลนแบบนี้ที่มีตัววัดที่ชัดเจนขนาดนี้ในเรื่อง sustainability มาก่อนในประเทศไทยแล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัววัดแรกอะค่ะที่เราเขียน SPT 1เนี่ยมันคือ sustainability performance target แปลว่าภายในปี 2030 carbon emission ของ GC จะต้องลดลง 20%เทียบกับปีฐานคือ 2021 นะคะอันนี้ target ที่ 1เขาต้องทำให้ได้จากโลนตัวนี้นะคะ target ที่ 2 คือต้อง maintain เรียกว่า maintain เพราะว่าอยู่แล้วใน top 5 ของ DJSI World Index ในกลุ่มที่เป็น chemical เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า maintain ตัวนี้ได้แปลว่า qualification ต่างๆเนี่ยคู่ควรกับที่เราเรียกได้ว่าเป็น sustainability link loan เนี่ยเมื่อได้ตามเกณฑ์นี้ก็จะในเรื่องดอกเบี้ยก็จะได้ประโยชน์ในเชิงดอกเบี้ยก็คือคนทำดีย่อมได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรทก็จะพิเศษกับคนที่ดูแลโลกใบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นของ GC จริงๆแล้วของ K-Bank ก็มีอีกหลายเรื่องที่ทำกับ GC นะคะไว้ค่อยเล่าอีกทีอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งเป็น Venture Capital ของ K-Bank นะคะของ Venture Capital ของ K-Bank ชื่อ Beacon นะคะเราเรียกว่า Impact Fund เรามีเป้าอยู่ 1,200 ล้านบาท
นะคะ target ที่จะลงทุนก็คือเป็นเรื่องของ financial inclusion คือไม่ใช่แค่เรื่อง green อย่างเดียวเป็น financial inclusion เรื่อง sustainable finance เรื่องของ decarbonization เรื่องของการเตรียมตัวในdata ต่างๆในการที่จะ report ต่างๆนะคะสิ่งที่เราเพิ่งทำไปก็คือเพิ่งลงทุนไปใน ION นะคะ energy ซึ่งเป็นพลังงานบริสุทธิ์นะคะเป็น clean energy ของประเทศไทยแล้วก็ที่United Kingdom ก็คือเป็น ACRA นะคะเป็นเรื่องของ financial inclusion นะคะอีกตัวหนึ่งค่ะซึ่งก็เป็นเราทำกับ BCPG นะคะ BCPG เป็นบอนด์ตัวแรกของประเทศไทยที่เราเรียกว่า Bond Plus Carbon Credit แปลว่าอะไรนะคะเรทก็ตามเรทตลาดแต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือผู้ลงทุนซื้อใน primary market เนี่ยจะเลือกได้ว่าจะเลือก carbon credit หรือจะเลือกตัวที่เราเรียกกันว่า REC นะคะคือ renewable energy certificate เพื่อที่จะเอาไป offset กับ operation ของตัวเองได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ unique เหมือนกันสำหรับตัวผู้ลงทุนเองแล้วก็ของ BCPG นะคะอย่างไรก็ตามนอกเหนือจากนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าตัวมันมี innovation เกิดขึ้นใน capital market innovation ในเชิงของ ESG related in investment นะคะกับอีกอันนึงก็คือเรื่องของเราเพิ่ม liquidity เพิ่มของที่มีอยู่ใน market นะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันกระตุ้นมันสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักลงทุนที่จะเข้าไปศึกษาในเรื่องเกี่ยวกับการเทรดคาร์บอนในเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง implication ในเรื่องภาษีต่างๆก็เลยเป็น3เคสที่คิดว่าถ้าเราทำแล้วก็ขยายผลไปเรื่อยๆก็จะเกิด impact กับส่วนรวมได้มากขึ้นค่ะก็ล้วนเป็นเคสสตัดดี้ที่น่าสนใจนะคะด้านการเงินที่สามารถที่จะสร้างผลประกอบการได้ในระยะยาวนะคะแล้วก็จะมุ่งสู่ net zero ได้จริงเป็นรูปธรรมนะคะ so I'll be back to คุณ Giorgio in the second question in what ways does sustainable finance enhance long-term business performance while contributing to the pursuit of a low-carbon society? Thank you. At a very basic level, sustainable finance, if it's geared towards financing renewable energy projects, enables corporates and everyone really to reduce their reliance on volatile fossil fuel prices. So at a basic level, that's already a good place to start to create a sustainable future. Sustainability-linked loans, you've mentioned them, and those are a great innovation, and sustainability-linked bonds. As we've heard with these excellent examples, including PTTs, when the sustainability KPIs are met, these result in favorable terms for the borrowers. The beauty, the art is in the setting of those KPIs to make sure that corporates advance their sustainability agenda at the right pace. And it's good to see that the industry has taken on board this challenge. I think the other things that sustainable finance benefits a corporate can be seen in the expansion of the investor base. So I wanted to bring an example from outside of Thailand. We were recently JGC and ESG structuring agent for a $2.5 billion IPO of ADNOC, which is Abu Dhabi's national oil company. And for them, the ESG structuring part was incredibly important because it required telling the story of the sustainability journey and commitments and investments that they were going to be making. And this was absolutely critical in their number one ambition of attracting more and different and diversified investors. So again, sustainable finance and the focus on ESG can be helpful in getting that diversification of the investor base that's very critical for a sustainable business. I've also seen firsthand, we've done a number of sustainability-linked loans for Thai corporates this year, which have all been very successful and way oversubscribed, which is great to see. But really, I've seen Thai corporates excel by focusing on sustainability, and it's resulted in two benefits. One is resource efficiency maximization and cost optimization, but the other is the relentless focus on the advanced technologies that you need to make investments into to stay on top of your sustainability story has really given them the
ability to create and deliver products and solutions that put them ahead of global competition. A global competition that, as we know this year, is very strong, high quality, incredibly low prices coming from all over the world, putting some Thai corporates under pressure in the export market. So the focus on sustainability has really created a defensive moat for these corporates to be able to continue to excel in the global market. And finally, one last reference, which is to sustainable supply chain finance. And we did a transaction in the US with Walmart. We call it Project Gigaton. The ambition of that was to remove 1 billion metric tons of greenhouse gases from the environment. And the way that Walmart did that was it set its suppliers a challenge to meet and exceed Walmart's own sustainability-linked KPIs. And those suppliers that met and exceeded these KPIs were provided with favorable financing terms from HSBC. I'm happy to say that given the success of the Gigaton project, earlier this year our team has brought this sustainable supply chain finance also to Thailand, and we very much look forward to rolling that out with our corporate clients here. Thank you. So put simply, this means investing your money where it will make the world a better place that will enhance a long-term business performance กลับมาที่คุณภัทรลดานะคะเช่นเดียวกันนะคะการเงินที่ยั่งยืนจะเสริมสร้างผลประกอบการระยะยาวได้อย่างไรนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันจะมีส่วนช่วยให้เราบรรลุสังคมคาร์บอนต่ำยังไงได้บ้างค่ะได้ค่ะก็ลองนึกถึงผล asset size นะคะของกลุ่มปตท.วันนี้ถ้าไปดูคนเปิดงบการเงินดูงบดุลเห็นว่าเรามี asset ทั้งหมด3 ล้านบาทโดยประมาณนะคะลองนึกถึงปีนี้2024นะคะอีกประมาณสัก26ปีก็2050นะคะลองนึกว่าวันนั้นเนี่ยถ้าเราจะเติบโตอย่างยั่งยืนยังมีความเป็นปตท.อยู่เนี่ยมันควรจะมี asset สักเท่าไหร่สมมุตินะคะสมมุติว่าใน26ปีข้างหน้าเนี่ยจะต้องเติบโต1 เท่าตัวสมมุติไว้ก่อนแปลว่าเราต้องการเงินอีก3 ล้านบาทนะคะแปลว่าเราต้องนอกจากเลือกbusiness ที่จะลงทุนนะคะยังต้องนึกถึงภาระการเงินจะหาเงินมาจากไหนนะคะ3 ล้านบาทอันนี้ยกตัวอย่างเล่นๆนะคะทีนี้ลองมาดู2 มุมนะคะ2 มุมคือคนเป็นแบงก์เกอร์นะคะไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนในการมาลงทุนในตราสารหนี้ของเราหรือเป็นธนาคารนะคะอยากจะปล่อยกู้นะแต่ถ้า business มันไม่ดีโมเดลมันไม่ได้มันก็ลำบากใจเนาะจริงๆเนี่ยทาง GC ก็อยากได้ดอกเบี้ยแบบที่พี่เปิ้ลว่านะคะว่าพอ ratify เป็น SLL SLB แล้วจะได้ลดลงมาถือเป็นโบนัสนะมีความกำลังใจเป็น role model แต่ถ้า business model มันยังไม่ใช่ตอบโจทย์ไม่ได้ก็ยากหรือกระทั่งจากทางคุณจิออร์จิโอนะต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยในแง่ของความเป็นแบงก์ต่างชาติหรือว่านักทุนต่างชาตินะคะเวลาเขามองมาเกณฑ์ที่เราจะต้อง meet criteria ในการเป็นSLL ก็คือ Sustainable Link Loan Bond เนี่ยมันก็จะต้องมีคนมา certify แล้วมันจะ rigid มันจะยากกว่าเยอะนะคะเพราะงั้นเนี่ยเราจะต้องไปถึงจุดนั้นเพื่อจะให้นักทุนต่างชาติแล้วก็ธนาคารต่างชาติยอมรับในความเป็น standard ระดับสากลของเราที่จะปล่อยกู้ได้ทีนี้ก็อยากจะแยกไปมองเป็น2 มุมมันก็อาจจะไม่ยากนะเรากำลังพูดถึงว่ายั่งยืนคือต้องไม่ยากใช่ไหมคะก็ต้องมาดูตัวเองก่อนว่า business ที่เราจะโตไปก็เล่าให้ฟังแล้วกันวันนี้มาอยู่ในห้องของเป็น GC เป็นปตท.นะคะเพราะงั้นเนี่ยการเติบโตคู่สังคมไทยก็แปลว่า2 อย่างคือ1พลังงานสะอาดอยู่ที่ไหนนะคะเรามีพอหรือยังในประเทศไทยนะคะวันนี้ถ้านึกถึงพลังงานสะอาดน้องไม่ทราบว่านึกถึงอะไรบ้างคะเราจะขับรถกันด้วยอะไรนะคะเราจะใช้ไฟฟ้ากันด้วยอะไรนะคะส่วนเพราะงั้นถ้าดูแล้วเนี่ย resources หรือแหล่งของพลังงานสะอาดดูแล้วน่าจะเป็นพวกก๊าซก่อนณวันนี้นะคะเพราะประเทศไทยคือถ้าบอกว่าถ่านหินก็คงไม่ใช่แล้วน้ำมันก็question mark ใช่ไหมคะเพราะงั้นก๊าซก็ดูจะเป็นเมนทรัพยากรหลักที่จะทำให้เกิด clean society ขึ้นมาได้ดังนั้นเนี่ยในบ้านเรามันก็มีก๊าซแต่มันไม่ได้เยอะมันก็ต้องนำเข้าจากแถบ Southeast Asia ไม่พอก็ต้องนำเข้าจากที่อื่นนะคะเพราะนั้นเรากำลังพูดถึงการลงทุนทั้งในแง่ของโรงแยกแก๊สที่ปตท.ทำอยู่ในแง่ของเทอร์มินอลในการนำก๊าซออกมาจากต่างประเทศนะคะเข้ามาในเมืองไทยเพื่อจะผลิตและให้มันราคาหรือต้นทุนมัน competitive ได้นะคะถ้าเหลือบไปมองที่สผ.นะคะซึ่งเขาก็คือทำ E&P อยู่แล้ว
นะคะ E&P ถ้าเขาสามารถเข้าไปลงทุนในโครงการที่เป็นคาร์บอนแคปเจอร์ที่ยังใช้เงินลงทุนสูงมันก็จะถือว่าดีมากใช่ไหมวันนี้ก็ลองเริ่มแต่เป็น Pilot Project ที่แหล่งอาทิตย์ก็พยายามลองทำอยู่นะคะหรือที่ OR ที่ค่อนข้างใกล้ชิดกับพวกเราทุกคนต้องถามว่าวันนี้ก็ยังไปเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันของ PT OR อยู่ใช่ไหมคะมันก็จะเจอว่าที่ OR เขาก็จะมีอะไรนะ business ที่เขาเริ่มลงทุนนะคะเริ่มกระจายไปสู่ความเป็นlow carbon ชัดเจนมากขึ้นนะคะเพราะมันแตะและใกล้ชิดกับผู้คนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ charging batteryหรืออื่นใดนะคะอันนี้ก็จะเป็นต้องใช้เม็ดเงินทั้งสิ้นเหลือไปดูที่ GC นะคะหรือไทยออยล์ก็แม้นเป็นโรงกลั่นเขาก็จะลงทุนในการที่จะนำอะไรนะสร้างหอกลั่นนะคะหรือหน่วยกลั่นที่สามารถไม่ต้องผลิตฟิวออยล์ไม่ต้องผลิตน้ำมันเตาที่มันเรียกว่ายังมีซัลเฟอร์อยู่เยอะนะคะดังนั้นเนี่ยมาดู GC ก็ตามอย่างที่เล่าให้ฟังก็เริ่มจะไปทางด้าน specialty chemical พวกนี้ใช้เงินลงทุนเยอะมากนะคะแล้วก็ในบางบริบทของลงการลงทุนเช่น CCUS Carbon Capture วันนี้ก็ยังไม่ได้บอกนะคะว่าเราลงทุนวันนี้เราอยากจะทำเป็น Pilot Plan แล้วเกินทำแบบเก็บที่ในอ่าวไทยเนี่ยใช้เงินลงทุนสักเท่าไหร่แล้วด้วย business model อย่างไหนถึงจะมีรายได้กลับมาแล้วมันมี IRR อย่างน้อยเกินต้นทุนเงินทุนนะคะเรามีต้นทุนนะคะเงินทุกเม็ดเนี่ยถ้าไม่ได้กู้ธนาคารมาที่ 4-5% ก็ต้องระดมทุนนะคะจากผู้ถือหุ้นซึ่งก็ต้องการผลตอบแทนการลงทุนมากกว่า 10% แน่นอนดังนั้นมันมีต้นทุนเสมอนะคะการที่จะลงทุน1โครงการก็ต้องมี return ที่มั่นใจนะคะดังนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะมันจะต้องเรียกว่าอะไรนะสร้างเป็น road map ที่มันสอดคล้องและไปตามปีที่เหมาะสมเร็วไปก็ขาดทุนเนาะเร็วไปก็แบงก์ก็อาจจะไม่อยากให้กู้ช้าไปก็เป็นทีหลังเขาคงไม่ดีนะทำยังไงถึงจะเรียกว่า allocate เงินเข้าไปในโครงการต่างๆที่เป็น low carbon investment เนี่ยให้เหมาะสมนะคะแล้วนำโครงการนั้นนะไปคุยกับธนาคารนะคะเพื่อให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยโฟกัสเราสนใจนะคะที่ทางพี่เปิ้ลขัตติยาเมนชั่นมาเรื่องของ 15,000 ล้านบาท SLL ให้นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราก็เรียกว่าได้รับความสนใจแล้วก็ขอบคุณมากแล้วก็เราก็จะพยายามเพิ่มขึ้นนะอย่างโครงการที่ทำไบโอพลาสติกหรือไบโอเคมีคอลก็ได้รับความสนใจหรือสนับสนุนจากธนาคารกรุงไทยแล้วก็จริงๆโลกมันไม่ได้แค่จำกัดแค่การกู้เงินนะคะเดี๋ยวนี้การฝากเงินก็อยากจะให้มันเป็น sustainability link deposit ก็มีนะคะหรือ FX เราจะช่วงนี้ราคาค่าเงินบาทมันผันผวนใช่ไหมคะเราก็อยากถ้าเราเป็นผู้ส่งออกเราก็อยากจะล็อกค่าเงินบาทกับดอลลาร์บ้างนะคะหรือผู้นำเข้าก็ตามทีมันก็จะมีในแนวของไอ้ hedging นะคะหรือ forward contract currency เนี่ยที่สามารถลิงก์กับเรื่องของ KPI ที่เป็นเรื่องของSESG ได้ด้วยเช่นกันตรงนี้ค่ะก็ต้องบอกว่ามันมีจริงมันไม่ยากมันมีอยู่มากเลยอะที่ให้เราทำนะคะแต่ทำยังไงเราถึงจะจัดให้ตัวสินค้าหรือโปรเจกต์ของเราหรือ business model ที่เราสนใจเนี่ยแมทช์ได้กับสิ่งที่ธนาคารเขาจะสามารถตอบโจทย์ให้ในอนาคตและพี่ก็หวังว่าในการที่จะ develop โครงการต่างๆในปีที่จะมาถึง1ปี2-3 ปีหน้าเนี่ยก็จะสามารถไต่ระดับจากประเทศไทยนะคะไปสู่ standard ที่เป็น international แล้วก็พี่ก็จะได้เชิญชวนคุณเจียจิโอนะคะมาเซ็นสัญญาให้ความสนับสนุนกันในโปรเจกต์ดังกล่าวนะคะก็คือถ้าพูดในเรื่องของการเงินจะสนับสนุนได้เนี่ยก็อย่างที่คุณพัฒนากล่าวนะคะว่า business model ต้องใช่แล้วก็แน่นอนต้องสอดคล้องกับทาง VCG ด้วยนะคะมาถึงคำถามถัดไปนะคะในเรื่องของกลยุทธ์ค่ะที่มีประสิทธิภาพในการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในความพยายามด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่อบรรลุสังคมคาร์บอนต่ำเนี่ยมีอะไรบ้างอันนี้จะถามกลยุทธ์ทางด้านของคุณขัตติยาก่อนเลยค่ะเมื่อกี้ตอนเรื่อง sustainable link loan ที่ทำกับ GC นะคะลืมเล่าไปนิดนึงแต่ว่าก็จะเกี่ยวข้องกับ stakeholder ด้วยเหมือนกันก็คือ shareholders เมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งไป non deal roadshow มาก็ไปเจอนักลงทุนที่ทางแถบยุโรปนะคะสิ่งที่เขาถามคือรู้แล้วแหละว่า K-Bank support แล้วก็ในเรื่อง transition ไปสู่ net zero เรื่องต่างๆนะแต่เราต้องการ transparency ในการรายงานของยูมากกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยยูต้องตอบได้ว่าปล่อยสินเชื่อให้ใครไปแล้วเขาลดคาร์บอนอิมิชันลงเท่าไหร่
ซึ่งอันนี้เป็นอันที่ทำให้เรารอด รอดจากที่ผู้ถือหุ้นถามมาได้ว่าเฮ้ยเราทำแล้วนะหรืออะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนให้ทราบว่ามันไม่ใช่แค่ว่ากฎระเบียบข้อบังคับหรือว่าลูกค้าแต่ว่า shareholders ก็สำคัญมากและนับวันเนี่ยก็จะสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆว่าถ้าเราไม่เป็นบริษัทที่เป็น sustainability company เนี่ยนะคะนับวันเราก็จะขาดความน่าสนใจกับนักลงทุนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่เขาถาม K-Bank เพราะว่าเราเป็น enabler เราไม่ใช่ real sector แต่เขาถามแบบนี้ว่าอยู่ให้เขาไปอะแล้วเขาสัญญาไว้ว่าเขาจะลดเท่าไหร่เขาจะเป็นอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ซึ่ง GC ก็ดีลนี้ก็ทำให้เรารอดกับผู้ถือหุ้นมาได้แล้วก็ช่วยตอบคำถามนี้ไปได้ด้วยนะคะคราวนี้เรื่อง stakeholder เนี่ยค่ะก็มีอยู่หลายท่านด้วยกันก็ customer นะคะเราก็มี green finance เมื่อสักครู่บอกไปแล้วว่า 70,000 ล้านเลข 95,000 ล้านเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการลงทุนของแบงค์เพิ่มเติมเข้าไปด้วยก็เลยใกล้100,000 ล้านนะคะถัดไปถ้าเป็น employee เนี่ยเราก็ชวนให้เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการที่จะรักโลกหรือดูแลสิ่งแวดล้อมมากขึ้นพวก rooftop นะคะสัญญาหลังคานะคะที่เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ต่างๆเนี่ยเราก็เปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนไป92 สาขาสำนักงานหลักๆเนี่ยก็7 ตึกมาด้วยกันนะคะแล้วก็รถก็จะเป็นรถ EV ไปแล้ว200 กว่า250 กว่าคันนะคะตอนนั้นเนี่ยทำให้คาร์บอนเอมิชันลดลงไปแล้ว 12.74% คือโจทย์ก็คือว่าถ้าเราจะมุ่งเน้นเรื่องนี้เราต้องวัดให้ได้แล้วเราก็ค่อยวัดไปเรื่อยๆว่าเราทำดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะคะคราวนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ regulator เองหรือภาคการเงินการธนาคารกสิกรไทยนะคะ K-Bank ร่วมกับกรุงศรีเป็นตัวแทนของสมาคมธนาคารไทยในการที่จะร่าง ESG Declaration ของไทยแบงค์นะคะของ Thai Bank Association แล้วก็ร่างขึ้นมาแล้วก็ประกาศไปเรียบร้อยตอนนี้เราก็ทำ Industry Handbook ที่เป็น Thailand Context นะคะแล้วก็ทำร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยที่เป็นเรื่องของ financing the transition คือบางอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนจากบราวน์นะคะคือทำลายสิ่งแวดล้อมไปเป็นกรีนเลยไม่ได้อย่างน้อยทำให้เป็น less brown ก็ได้ก็พยายามค่อยๆเปลี่ยนผ่านไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชิ้นนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราทำร่วมกับecosystem ของเรานะคะแล้วก็เรื่องของสังคมค่ะในรูปก็จะมี innovation ต่างๆที่เราทำอยู่มากมายนะคะแล้วเราก็เพิ่งจัดตั้งตัว Creative Climate Research Center นะคะเพื่อที่จะสร้างองค์ความรู้แล้วก็สอนให้วิธีมีการนับนะคะว่าคาร์บอนเครดิตของเราเป็นอย่างไรเซฟเป็นอย่างไรอยู่ที่นี่แล้วก็ร่วมกับไทย CVN นะคะก็มี22 องค์กรทั้งเอกชนภาครัฐในประเทศต่างประเทศหลายอินดัสทรีด้วยกันเพื่อที่จะมาร่วมหาแนวทางว่าประเทศไทยเราจะ net zero ไปอย่างไรนะคะคราวนี้เนี่ยในเรื่อง society อีกอันหนึ่งเนี่ยเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าจริงๆเรามีตึกหนึ่งที่สยามสแควร์นะคะตึกที่สยามสแควร์เราเรียกตึกคลาว KL แล้วก็ลาวนะคะ K ลาวนะคะไม่ใช่ L ลาวแบบลิซ่านะคะเป็น K ลาวก็ทำร่วมกับ GC เหมือนกัน GC เนี่ยช่วยเราในมุมไหนคือเราสร้างตึกขึ้นมาเนี่ยเราอยากให้เป็นตึกที่ต้นแบบและคนต้องไปดูแปลว่าข้างบนเนี่ยมีโซลาร์รูฟท็อปนะคะอันนี้โดยปูนซีเมนต์ไทยช่วยเรานะคะแล้วก็เรื่อง energy saving ต่างๆเนี่ยการก่อสร้างใดๆเนี่ยก็เป็นปูนซีเมนต์ไทยช่วยอย่างไรก็ตาม GC ช่วยอะไร Zero Waste ค่ะสอนในการจัดสรรกระบวนการขั้นตอนทั้งหมดเลยว่าเป็น Zero Waste ทำอย่างไรการคัดแยกขยะตรงนั้นเป็นอย่างไรหรือการที่จะมีตู้เล็กๆที่จะแบบว่าให้เด็กๆเอาพลาสติกหรืออะไรเข้าไปแลกแล้วก็เก็บแต้มแลกเป็นของออกมาเนี่ยอันนี้เป็น GC ช่วยทำเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือการช่วยสังคมแล้วก็เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยแวะไปดูได้นะคะเพราะว่าเป็น co-working space นะคะเป็น co-working space ก็ไปดูกันแล้วก็เป็นตึกตัวอย่างที่อยากจะให้หลายๆตึกไปช่วยทำเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำไปด้วยกันคำตอบก็คือเราต้องทำไปด้วยกันทุก stakeholder แต่อย่างไรก็ตามต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนนะคะอย่างของ K-Bank ก็อย่างที่เรียนนะคะโซล่าเรื่องรถยนต์เรื่องอะไรก็คือเริ่มที่ operation ของตัวเองก่อนค่ะ
ก็คือเราก็จะต้องทำงานร่วมกับ stakeholder ของเราทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นลูกค้าพนักงานนะคะ regulator หรือแม้กระทั่งสังคมที่นำตัวอย่างไว้ให้ได้ฟังกันก็คืออย่างศูนย์ให้ความรู้หรือแม้กระทั่งตึกคลาวนี่เองนะคะตึก K แล้วก็ลาวนะคะคลาวนะคะแวะไปชมกันได้นะคะ so back to Mr. Giorgio what are some effective strategies for engaging stakeholders in sustainable development efforts towards achieving a low carbon society Sure. I think we need to break down who the various stakeholders are. So we already talked about how we engage customers as our stakeholders by working with them on their transition plans. Then there's a critical stakeholder that are our employees. And I'm happy to say that this year, for the first time, we've been awarded the recognition of the best place to work in Thailand. One of the best places to work in Thailand. And what really struck us was in the results, the thing that our employees were most proud of and that really drove their engagement to the firm was the excellent work that we've done over the last few years on corporate social responsibility. And those are activities where there's a huge degree of volunteering from our staff, and it covers reducing deforestation in Thailand, improving food security in Thailand, wildlife population recovering, and promoting sustainable agriculture. That stuff works to really engage and motivate employees as stakeholders. Then, HSBC, we're in 60 markets across the world. We have initiatives to develop green standards and drive practical industry-wide solutions working with regulators in all these 60 markets. And so that gives us the ability to be able to feed best practice from one market to the other. So that's something that we do. Government advocacy, driving policy change is something that we're very focused on in all the markets that we operate, including Thailand. And then finally, I think one of the things that we've done particularly well is to the point about collaboration, which is we know that we can't do it all ourselves, irrespective of how many markets we're in. And what we've done quite well is work with other players in the ecosystem. So I can give you some examples. One is a project called Pentagreen. This is a joint venture between ourselves and Temasek, the Sovereign Wealth Fund of Singapore. We've each put in $150 million, and it's an off-balance sheet entity that allows us to to be able to finance marginally bankable projects in sustainable infrastructure. Things that we wouldn't be able to do off our own balance sheet because it would be prohibitively expensive from a capital allocation perspective. So that's, again, taking other players, like-minded players, working together with them to do things that we otherwise wouldn't be able to do. Another good example is working with multilateral organizations like the Asian Development Bank on the energy transition mechanism. This is our way to work with the ADB and the governments of Indonesia and the Philippines to set up two funds to early retire coal-fired power stations in those two countries and to replace them with clean energy investments in a way that doesn't take away the power supply that is needed by both of these countries to grow their incredibly successful GDP growth and economic activity in those markets. Another example I'd like to give again is a JV between us and a natural capital asset manager called Pollination. The JV is now called Climate Asset Management. And here really we are looking to develop investment solutions in sustainable forestry, regenerative agriculture, nature-based carbon projects, which basically will allow us to repopulate the nature in, I can't remember how many hectares or acres, but it's really a tremendous thing. And our ambition is to be the biggest natural capital asset manager in the world. We've worked alongside Apple. They have something called the Restore Fund, and we've raised in excess of $1 billion for natural capital projects already. And then lastly, I'd mention the Just Energy Transition Partnership. This is again co-working with governments from the West and also the countries Indonesia and Vietnam in order to phase out early fossil fuel power plants and replace them with clean energy alternatives. Again, there's been a commitment of $10 billion, I believe, for Indonesia, $7 billion for Vietnam,
and the private sector banks, including us, have chosen to match these commitments. So again, bringing public sector, multilaterals, governments together in order to drive the change as quickly as possible without losing the ability to grow the economies in these important ASEAN markets. Thank you. Yep. So it's about building strong relationships with stakeholders and taking into account the issues that matter to them, such as the collaboration. เรียนถามคุณพัทรดานะคะคำถามเดียวกันก็คือในเรื่องของกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพในการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในความพยายามด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะเพื่อที่เราจะบรรลุสังคมคาร์บอนต่ำเนี่ยจะมีอะไรบ้างคะค่ะเราก็มาซิมโพเซียมนี้กันหลายปีแล้วนะคุณสไลชัดใช่ไหมคะพี่คิดว่าตัวอย่างที่เห็นชัดๆทำให้เห็นภาพคือมันให้เกิดวิชั่นก็คือความพยายามเนี่ยตัวอย่างก็คือซิมโพเซียมลักษณะนี้ค่ะที่พี่ว่ามีความพิเศษก็คือทำต่อเนื่องแล้วก็มุ่งเน้นไปไม่ใช่แค่อินดัสทรีเพลเยอร์ไปถึงคอน sumer ไปถึงประชาชนทั่วไปทำไมถึงมาจัดที่สยามพารากอนใจกลางเมืองก็เพื่อให้คนเดินทางง่ายแล้วก็ข้างนอกเองก็มีสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นเรื่องของโลคาร์บอนเป็นเรื่อง ESG เป็นเรื่องชุมชนรักโลกเยอะแยะแล้วก็พี่ก็ต้องบอกว่าพัฒนาการจากปีก่อนนะเพราะว่าปีที่แล้วก็พูดอย่างเงี้ยเราอยู่ห้องนี้กันแล้วเราก็พูดถึงข้างนอกเป็นห้องที่มี demonstration ของสินค้าต่างๆนานาแต่ปีนี้ไปเดินดูเมื่อกี้ก่อนเข้ามาก็รู้สึกว่ารูปแบบน่าซื้อนะคะสวยงามขึ้นนะคะเพราะงั้นตรงนี้พี่ว่ามันเป็นอีเวนท์ที่เป็นสิ่งสำคัญในการ engage ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะในสังคมไทยหรือจะเป็นสังคมโลกเพราะว่าเราก็มีแขกต่างชาติมาอยู่ด้วยแล้วก็ถ่ายทอดสดไปทั่วไปให้เห็นว่ามันทำได้จริงนะคะเพราะมีสินค้าอยู่ข้างนอกแล้วนะคะอันนี้พี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นธีมหลักเลยแหละที่ Gen X มาถึงเกิดได้นะคะปีที่แล้วเรา introduce Gen X คลิปนะคะที่น้องคนนั้นน่ารักนะคะไม่รู้วันนี้โตกันหรือยังนะแล้วเราก็จำได้ว่า Gen X เนี่ยมันเกิดที่เราทุกคนจำคอนเทนต์ในนั้นนะคะว่า Gen X ก็คือเราทุกคนนะคะ Gen X เนี่ยดังนั้นเนี่ยพี่ก็คิดว่าจากปีที่แล้วปีก่อนนู้นปีที่แล้วมาปีนี้มันมีพัฒนาการในเชิงการยอมรับของผู้คนคือคอน sumer เยอะขึ้นยกตัวอย่างค่ะตัวเราเองเนี่ยนอกเหนือจากพยายามจะหา businessนะคะที่ตอบโจทย์โลกในอนาคตแล้วก็ธนาคารก็ให้ความสนใจในเชิงของการจัดหาเงินทุนแล้วเราก็อยากจะสนับสนุนเรื่องสินค้าและ product นะคะด้วยเมื่อกี้ทางพี่เปิ้ลก็พูดถึงเรื่องของคล้ายๆ U-turn ใช่ไหมคะว่าเราก็มีธุรกิจที่เป็น recycle นะคะแล้วก็ให้ประชาชนในระยองเนี่ยก็มีส่วนร่วมของ GC เนี่ยนำขวดน้ำขวดพลาสติกเนี่ยเข้ามาส่งนะคะแล้วก็เอามารีไซเคิลเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ขวดน้ำรีไซเคิลเราก็ไปเชิญชวนพี่น้องที่เป็นเพื่อนเราธนาคารคู่ค้าต่างๆนานาให้มาใช้ขวดน้ำที่แบบไม่ต้องมีตัวพลินเนี่ยนะคะปีที่แล้วพูดง่ายๆว่าใสๆอย่างเงี้ยแล้วมันก็มาจากรีไซเคิลนะคะใช้นะก็มีหลายธนาคารนะคะในเชิงของแบงเกอร์ก็สนับสนุนมากนะคะคู่ค้าลูกค้าก็ให้ความสนใจหรือกระทั่งยกตัวอย่างง่ายๆนะวิธีการ embed ได้อย่างมีกลยุทธ์ก็คือเราต้องยอมรับว่าธุรกิจเรามีการเยี่ยมชมจากหลายปาร์ตี้เลยนะคะเป็นคนคณะนักศึกษาคณะอาจารย์คณะวิทยาลัยสถาบันหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนในอุตสาหกรรมเดียวกันมาขอเยี่ยมชมธุรกิจเรานะคะสิ่งที่เยี่ยมชมเนี่ยในกลุ่มปท.ก็มีเรื่องของดอกทิวลิปสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะอันนั้นน่ะคืออะไรคะทำไมเราถึงมีอะไรนะมันบรรยากาศเหมือนอยู่ที่ต่างประเทศเหมือนที่ยุโรปแต่มันอยู่ที่ตรงลงแยกแก๊สปตท.ทุก365วันเป็นอย่างนั้นหมดอากาศเย็นแล้วก็มีสตรอเบอรี่ทานวันนี้รู้สึกใจแป้วนิดหน่อยเพราะสมัยก่อนพี่จะเป็นลูกค้าสั่งสตรอเบอรี่เยอะมากเลยสั่งแบบว่าช่วงเทศกาลนี้จะสั่งฝากนะคะวันละ20 กล่องสั่งไปก็เราก็ได้ดีเพราะเราก็ดีใจแต่หลังๆเริ่มสั่งไม่ได้เริ่มขาดตลาดก็ดีใจค่ะแปลว่าไม่ได้แปลว่าของน้อยนะของยังผลิตอยู่แต่แปลว่ามันติดตลาดนะคะแล้วก็ทุกครั้งที่พาไปลงที่ลงแยกแก๊สที่มีการเอาพลังความเย็นนะคะที่มันเกิดจากการถ่ายเทความร้อนคือเอาน้ำทะเลเข้ามาใช่ไหมคะแล้วก็แยกแก๊สแล้วมันจะเกิดเป็นพลังความร้อนแลกเปลี่ยนความเย็นเอาความเย็นเนี่ยแทนที่จะทิ้งไปทะเลถ้าไม่มีฟาร์มสตรอเบอรี่นี้หรือว่าลงดอกทิวลิปนี้มันจะต้องอยู่ไปในถูกปล่อยไปในทะเลถูกไหมคะปล่อยในทะเลถ้าปล่อยไปตรงๆสัตว์น้ำในทะเลระบบนิเวศทะเลก็พังเลยฮะมันก็ต้องมีการ
ทำให้มันอุ่นขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรประมาณนี้โดยผ่านกระบวนการใช้พลังงานอีกดูซ้ำซ้อนคืออันนี้มันเป็นโมเดลที่โอ้โหถ้ามันทำมีแนวคิดคล้ายๆอย่างนี้ได้ทุกที่ในโลเคชันในประเทศไทยเนี่ยมันก็จะทำให้แบบว่าเราสามารถมีนวัตกรรมทางสินค้าให้กับชุมชนให้กับนักท่องเที่ยวกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยได้เลยนี่ก็เป็นตัวอย่างหรือมาที่ทาง GC บ้างนะคะ GC เขาก็มีผลิตภัณฑ์รีไซเคิลซึ่งวันนี้อยู่ข้างนอกเยอะแยะเลยเป็นถุงเป็นเสื้อน่ารักมากเลยเวลามีคณะเยี่ยมชมพี่ก็จะชอบพาเขาไปที่ตรงเป็นเขาเรียกอะไรร้านค้าขายของนะคะซึ่งจริงๆถ้าอยู่ตรงนั้นมันก็จะเล็กๆที่เคมีคอลมิวเซียมถ้ามีโอกาสให้แวะไปนะคะแล้วก็จะมีเป็นคอร์เนอร์ขายสินค้ามีอยู่วันหนึ่งพาผู้มีส่วนได้ส่วนจากสถาบันที่เป็นประกันสังคมประกันพวกประกันทั้งหมดประมาณ120ท่านไปเยี่ยมชมวันนั้นขายจนหมดไม่มีจะขายเลยคือพี่ก็เซอร์ไพรส์มากว่ามันต่างจากปีก่อนๆนะเพราะว่าคนจะรู้สึกว่าของรีไซเคิลมันไม่ผ้ามันไม่สวยพี่ก็ว่าวันนั้นสามารถขายได้ทุกอย่างและแถมยังจะขอบาร์โค้ดค่ะ QR code จะตามไปซื้อได้ที่ไหนพี่แล้วก็ยังบอกให้พี่ซื้อที่เคราวเลยแถวป๊อปอัพสโตร์แถวนั้นนะคะคือเขาก็ยังรู้สึกหายากไม่ได้ต้องมีเพิ่มเราก็มีส่วนในการสร้างดีมานด์ว่าคนเห็นความสินค้าน่าใช้ราคาแม้ว่ามันจะไม่ได้ถูกกว่าอาจจะมีพรีเมียมบ้างเล็กน้อยแต่ก็อยู่ในวิสัยที่อยากจะใช้อยากจะเป็นคนหนึ่งอยู่ใน Gen S อยากจะเป็นคนหนึ่งที่ใช้สินค้าที่รักโลกมีความดีใจมากเลยนะคะพี่คิดว่าอันนี้ค่ะก็คือมันเป็นการ embedded ผ่านสิ่งของที่เราใช้หรือวิธีที่เราคิดนะคะแล้วถ้าเรามีองค์กรแบบลักษณะนี้ทำซิมโพเซียมอย่างนี้หรือที่สัก 2-3 สัปดาห์ก่อนก็มี ESG Forum ทำในหลายๆสถาบันเนี่ยเราช่วยกัน Echo นะคะแล้วก็นำสินค้าที่ใช้ได้จริงนำมาเสนอเนี่ยพี่ก็คิดว่ามันจะทำให้คนทุกคนนะคะคอน sumer เราเนี่ยก็จะเรียกว่าเกิดความคือร่วมกันนะคะที่จะดูแลโลกผ่านการใช้สินค้าลักษณะโลคาร์บอนนี้แล้วก็สนับสนุนสุดท้ายในกลุ่มปตท.เองก็ไม่ได้มีการลงทุนแบบเป็นโรงแยกแก๊สโรงไฟฟ้าที่เป็นโซล่าฟาร์มอย่างเดียวนะคะไม่ใช่เฮฟวี่อินดัสทรีนะคะในกลุ่มปตท.ก็มีธุรกิจที่เป็นเล็กๆที่เราคล้ายๆเป็นสตาร์ทอัพผ่านบริษัทที่เรียกอรุณพลัสหรืออินโนบิกที่มันจะเป็นถึงโลคาร์บอนเหมือนกันซึ่งจริงเนี่ยในเชิง financing กลับมาขอความอนุเคราะห์จาก2ธนาคารค่ะมีนะคะที่แบบว่าบางทีโครงการก็หลักแบบ300 ล้าน500 ล้านแต่เป็นแยกเป็น JV Company หรือเป็น Project Company ที่ไม่ใช่ธุรกิจพลังงานจะไปขอ financing เนี่ยก็แบบ question มาเราควรจะมีอะไรนะปตท.การันตีไหมหรือเราควรจะมีหลักประกันอะไรไหมคือมันดูบริษัทเล็กๆเนี่ยแล้วโมเดลก็เราก็ว่ามันก็ใช่กับอนาคตในเรื่องของ low carbon เนาะแต่ว่าการพิจารณาการให้ financing เนี่ยมันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ซึ่งอันนี้เราก็พยายามไปแก้นะว่าทำยังไงให้พูดง่ายๆว่ามันbusiness model มีความเขาเรียกอะไรนะมีความเสถียรหน่อยในเชิงการทำมาหารายได้ซึ่งตรงนี้ค่ะถ้าผู้บริโภคทั้งหมดตระหนักผู้ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพนะคะมีสื่อมี channel มี stakeholder ที่คอยส่งเสริมกันตลอดเวลาทั้งปีเนี่ยนะคะสุดท้ายเนี่ยในแง่ของความเสถียรภาพของรายได้ของธุรกิจเล็กๆนะคะที่ทำโดยไม่ว่าจะเป็นบริษัทน้อยใหญ่เนี่ยมันก็จะมีความมั่นคงขึ้นพอมีความมั่นคงขึ้นธนาคารก็จะสามารถปล่อยสินเชื่อได้สุดท้ายมันวนไปค่ะวนไปวนมาก็อยู่ที่เนี่ยค่ะ business ลูกค้าธนาคารผู้ประกอบการวนกันนะคะในโลกที่เรียกว่าเป็น sustainability ค่ะพูดง่ายๆก็คือขอให้ engage กับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะแล้วก็แสดงให้เห็นว่าเราทำได้จริงอย่างเช่นอีเวนต์นี้เองก็เป็นปรากฏการณ์ที่ทุกท่านสามารถประจักษ์ได้เลยนะคะว่านอกเหนือจากเกิดการเรียนรู้แล้วก็ยังทำให้เกิดการลงมืออย่างเป็นรูปธรรมอีกด้วยนะคะทั้งหมดนี้ก็ทำให้เข้าใจนะคะว่า sustainable finance จะสามารถสู่ความยั่งยืนอย่างมั่นคงได้อย่างไรนะคะเป็นความรู้ที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะมีบางท่านอาจจะมีคำถามที่อยากจะถามนะคะจริงๆสามารถยกมือได้ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ Q&A session แล้วนะคะถ้ามีคำถามยกมือได้เลยนะคะหรือเขียนใส่กระดาษส่งมาให้เจ้าหน้าที่ของเราเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเราจะนำไมโครโฟนไปให้นะคะหรือเรามีคำถามทางออนไลน์ไหมคะถ้าหากว่ามีคำถามทางออนไลน์เนี่ยเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ก็สามารถนำคำถามส่งขึ้นมาบนเวทีได้เลยนะคะนี่มีนะคะมีไหมคะอาจจะอยากถามเรื่องของดอกเบี้ยพิเศษ อันนี้หลายท่านสนใจ มีไหมคะอยากจะกล่าวอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะหลังจากนี้แล้ว anything you'd like to add more นิดเดียวค่ะเมื่อกี้พี่แมวพูดถึงสตรอเบอรี่แล้วก็ทิวลิป
พรุ่งนี้เนี่ยเคแบงจะไปกฐินที่ระยองขอไปดูงานที่นี่พอดีเลยนะคะก็คงได้ความรู้ได้แรงบันดาลใจเพิ่มเติมเข้ามาถ้าจะฝากนิดเดียวค่ะก็คือเมื่อกี้เนี่ยสถาบันการเงินก็เป็น enabler ลูกค้าผู้ผลิตหรือนักธุรกิจต่างๆเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน stakeholder สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือพวกเราซึ่งคือผู้บริโภคถ้าเราตระหนักรู้ใช้ของที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมดีกับสังคมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแรงกระตุ้นกลับอีกแบบหนึ่งที่จะทำให้ธุรกิจเขาเร่งกระบวนการคิดกระบวนการทำเพิ่มเติมด้วยเพราะนั้นก็อยู่ที่พวกเราเนี่ยค่ะผู้บริโภคค่ะขอบพระคุณค่ะ Would you like to add anything else? Sure. I think everything that we've said here and everything that HSBC does is science-based. And what we do know is that the science changes all the time. And so what we thought was a fact 4 years ago is no longer a fact today. And our understanding of this ever-changing landscape is evolving. And so our own policy and approach keeps evolving. And I think we're in the business of being as supportive as we can to all our clients. And like Kun Mao said rightly, where there is a good business model, we will be able to finance it. And it seems to be that there's a natural linkage between the companies that have committed to and have adopted early on their focus on sustainability are actually the ones whose business models are sound. So those two things align very well. Thank you. Thank you คุณแมวเพิ่มเติมไหมคะพรุ่งนี้นัดไปเจอกันเลยไหมคะ ต้องไปรอรับนะเนี่ยก็พี่ก็ว่าเราก็เป็นมนุษย์ตัวเล็กๆนะคะแต่มีหลายพันล้านชีวิตนะคะเราคงอยากเห็นโลกที่เป็นท้องฟ้าสีฟ้าอย่างนี้เราคงอยากเห็นต้นไม้สีเขียวแบบนี้มีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสดใสรื่นรมไปอีกนานๆนะคะพี่ก็อยากให้มองว่าการที่เราสนใจหรือให้ความสำคัญในเรื่อง ESG ดีกว่าหลักๆมันคือ ESG เนี่ยมันมากกว่าหน้าที่ของพวกเราในทุกวันนี้นะคะมันเป็นมากกว่าหน้าที่แต่มันคือจิตวิญญาณหรือวิถีในการใช้ชีวิตตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ถ้าทุกท่านร่วมใจกันนะคะไม่รู้ว่าโลกนี้มีประชากรกี่ล้านพันล้านคนนะคะ 6,000 7,000 ล้านคนร่วมใจกันนะพี่ก็เชื่อว่าไอ้เป้าหมายที่จะลดโลกร้อนนะคะแล้วเราจะเห็นฟ้าใสหญ้าเขียวนะคะผีเสื้อบินพวกนี้มันยังอยู่กับเราอีกนานแสนนานนะคะถึงลูกถึงหลานเลยค่ะทั้งหมดนั้นก็ถือเป็นความรู้มุมมองแนวคิดนะคะวิธีการปฏิบัติจริงด้าน sustainable finance solution การเงินเพื่อความยั่งยืนนะคะซึ่งก็ต้องขอบพระคุณผู้บริหารของเราทั้ง3ท่านนะคะที่มาส่งมอบความรู้ให้เราได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณคติยา Mr. Giorgio thank you very much แล้วก็คุณภัทรดาด้วยนะคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะได้ความรู้กันไปเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็เผื่อท่านใดมีคำถามอื่นๆนี่เดี๋ยวสามารถพูดคุยกันได้นอกรอบนะคะทั้ง3ท่านก็ยังคงอยู่ภายในงานของเรานะคะขอบพระคุณค่ะเรียนเชิญค่ะต้องขอบพระคุณคุณคติยาอินทรวิชัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารกสิกรไทยนะคะ Thank you very much to Mr. Giorgio Gamba CEO of HSBC แล้วก็ต้องขอบพระคุณคุณภัทรดาสง่าแสงประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงินบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะก็ทำให้เราได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะเพิ่มเติมความรู้แนวความคิดมุมมองนะคะวิธีการปฏิบัติจริงทางด้าน sustainable finance solution การเงินเพื่อความยั่งยืนค่ะเอาละค่ะก่อนที่เราจะได้เข้าสู่ session ต่อไปนะคะเช่นเดิมนะคะเดี๋ยวเราจะมี QR code ขึ้นมาเลยค่ะเผื่อบางท่านยังไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะเราจะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะได้ทำการสแกน QR code นี้หรืออาจจะถ่ายภาพเอาไว้ก่อนนะคะเพื่อที่จะทำการตอบแบบสอบถามกับทาง GC ค่ะทั้งนี้เนี่ยเราก็จะนำแบบสอบถามนี้เพื่อนำไปเป็นแนวทางในการจัดงานในอนาคตนะคะซึ่งการตอบแบบสอบถามนี้นะคะหรือที่เห็นอยู่นี่นะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญค่ะเพราะว่าถ้าหากว่าตอบแบบสอบถามเสร็จปุ๊บก็จะได้รับไปเลย1คะแนนนะคะคะแนนนี้
จะเอาไปทำอะไรถ้าหากว่าสะสมได้ครบ5คะแนนนะคะรับไปเลยของที่ระลึกนะคะจะเป็นหมอน Gen S จากเส้นใย Revive Fiber by GC Upcycling นวัตกรรมเส้นใยรีไซเคิลที่ผลิตจากขวดพลาสติกใช้แล้ว 100% แล้วก็ Limited Edition นะคะฉะนั้นถ้าหากว่าเดินไปไหนแล้วเห็นบางท่านกำลังถือถุงหมอนนี้อยู่นั่นแปลว่าเขาสามารถสะสมไปแล้ว5คะแนนนะคะดังนั้นคะแนนที่เหลือมาจากไหน1คะแนนจากการสแกน QR Code ด้านหน้านี้นะคะอีก3คะแนนยังพอมีเวลานะคะงานของเราเนี่ยยังคงไปถึง 17 นาฬิกาเลยนะคะก็ไปร่วมสนุกเดินชมกิจกรรมต่างๆของภายในงานของเรานะคะกับ GC Sustainable Living Symposium 2024 นะคะแล้วก็อีก1คะแนนเพียงแค่ถ่ายภาพตัวเองหรือบรรยากาศภายในงานนะคะแล้วก็ทำการโพสต์โซเชียลค่ะ#GC #Gen S Gathering นะคะเพียงแค่นี้ก็รับไปเลยอีก1คะแนนอย่าลืมสะสมคะแนนเหล่านี้เพื่อรับหมอนกันนะคะเอาละค่ะเซสชั่นสุดท้ายของวันนี้ค่ะจะเป็นการสัมผัสเทคโนโลยีเพื่อโลกยั่งยืนนะคะผ่าน Showcase Sustainable Products ในหัวข้อ Green Power for All นวัตกรรมที่คิดเพื่อโลกพร้อมทั้งตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์และแนวทางปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เพื่อโลกที่ยั่งยืนนะคะในโอกาสนี้ค่ะดิฉันขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณปฏิภาณการวิบูลย์ค่ะประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยีบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัดค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะคะสวัสดีค่ะเรียนเชิญได้เลยนะคะก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณนะคะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงาน GC Sustainable Living Symposium 2024 ของเราในครั้งนี้ด้วยนะคะก็เป็นเรื่องของ Digital Technology ที่หลายท่านก็ให้ความสนใจกันมากทีเดียวเลยนะคะเรียนถามคุณปฏิภาณคำถามแรกเลยแล้วกันนะคะว่าเรามีการนำแนวทางความยั่งยืนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ทางธุรกิจหัวเว่ยยังไงบ้างคะครับผมก่อนอื่นต้องขอบคุณ PTTGC นะครับที่ให้โอกาสเรียนเชิญเราหัวเว่ยเข้ามานำเสนอนะครับแล้วก็ได้พูดคุยแล้วก็หัวข้อวันนี้ Green Power for All นะครับก็จะมาพูดถึงสิ่งที่หัวเว่ยเราทำแล้วก็จะมาตอบคำถามว่าไอ้ความยั่งยืนที่หัวเว่ยเราดำเนินการมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นก็ขอแนะนำบริษัทสักเล็กน้อยนะครับก็บริษัทเราจริงๆเป็นหัวเว่ยเนี่ยเป็นบริษัทเทคโนโลยีคอมพานีนะครับแล้วเราก็ดำเนินกิจการมาตั้งแต่ปี 1987 แล้วก็ทำกิจการเนี่ยส่งเสริมในเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีมาอย่างเนิ่นนานนะครับแต่ว่าวันนี้เทคโนโลยีเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในวิถีชีวิตพวกเราทุกๆคนนะครับแล้วมิติหนึ่งที่เป็นคำตอบสำคัญของ Green Power วันนี้นะครับก็คือข้อเท็จจริงเรื่องหนึ่งเรื่องพลังงานเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญที่สุดนะครับอันนี้เป็นข้อเท็จจริงจากรีพอร์ตของ IRENA Report ตั้งแต่ปี 2020 นะครับบอกว่าการผลิตพลังงานของโลกเราเนี่ยปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะครับซึ่งเป็นผลเสียต่อโลกของเราเนี่ยมากที่สุดนะครับเป็นสัดส่วนประมาณ 40% ของคาร์บอนอิมิชันเนี่ยของโลกเราเนี่ยอยู่ที่การผลิตพลังงานนะครับในขณะที่กลุ่มที่2กลุ่มภาคอุตสาหกรรมหรือการผลิตต่างๆเนี่ยประมาณสัก20 กว่า%นะครับและกลุ่มสุดท้ายคือ transportation หรือก็คือภาคการขนส่งเบ็ดเสร็จเรารวมกลุ่มที่1กับกลุ่มที่3เนี่ยมากกว่า 60% เป็นเรื่องของพลังงานแล้วก็เป็นผลกระทบที่ร้ายแรงพอทีเนี้ยหัวเว่ยเราเห็นจุดตรงเนี้ยแล้วเรามีเทคโนโลยีเราเข้ามานะครับแล้วเราก็เลยก่อตั้งบริษัทที่เรียกว่าหัวเว่ย Digital Power นะครับเป็น business unit ใหม่เข้ามานะครับแล้วก็ business unit ใหม่เนี้ยทำเกี่ยวกับเรื่องพลังงานสะอาดเราเรียกว่า new energy นะครับเราทำมาตั้งแต่จริงๆแล้ว R&D เราก่อตั้งมานานละถึงแม้ว่า business เราเพิ่งจะเริ่มต้นนะครับในปี 2021แต่ว่าเราสังเกตว่าปัจจุบันเนี่ยเรามี R&D center นะครับอยู่12แห่งทั่วโลกแล้วก็ R&D center เนี่ยคือความยั่งยืนนะครับสิ่งที่เราจะตอบคำถามแล้วเราจะรู้ว่าเราจะต้องไปในทิศทางไหนเราจะตอบคำถามลูกค้าของเราหรือเราจะผลักให้โลกไปข้างหน้าเนี่ยมันเริ่มต้นที่งานวิจัยก่อนนะครับพอเราทำงานวิจัยที่ถูกต้องเรารู้ว่าอะไรคือทิศทางที่ถูกต้องนะครับในหัวเว่ยเราเหมือนมีคำกล่าวง่ายๆคำหนึ่งว่าเราทำวิจัยมาเยอะแยะมากมายแต่อะไรที่ออกมาสู่ท้องตลาดเนี่ยเราใช้คำว่าเราออก product ที่เรียกว่า half step leading the market นะฮะเรานำหน้าตลาดแค่ครึ่งก้าวให้มัน
เป็นสิ่งที่ลูกค้าจับต้องได้อยู่ในสิ่งที่มันไม่ไกลเกินไปไม่ได้ยากเกินไปไม่ได้ไปเปลี่ยนอะไรพฤติกรรมนะครับแล้วก็นี่คือทิศทางของเรานะครับสิ่งที่เป็นคำตอบวันนี้เราคุยกันเรื่อง Green Power นะครับเล่าความก็คือ Green Power เนี่ยมันผนวกกันตั้งแต่อดีตจนมาปัจจุบันเนี่ยมันเดินทางมาถึงตรงนี้ก็คือการเปลี่ยนผ่านพลังงานตั้งแต่ในอดีตนะครับในเรื่องของการใช้ตั้งแต่ก่อนยุคอุตสาหกรรมเลยเราใช้พลังงานกันไม่ค่อยเป็นเราใช้วิธีการเผาต้นไม้นะครับเพื่อได้ความร้อนมาซึ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็ปล่อยทำลายโลกนะครับแต่ว่าวิวัฒนาการวันนี้เราเริ่มมีคอนเซิร์นเราเริ่มมีข้อกังวลในเรื่องพลังงานสะอาดนะครับแล้วก็ใช้พลังงานจากสายลมแสงแดดนะครับมากขึ้นซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้แสงแดดก็เริ่ม6 โมงเช้าสิ้นสุดที่6 โมงเย็นพอมันควบคุมไม่ได้เราจะทำยังไงให้สิ่งเหล่านี้มันยั่งยืนและนี่คือHuaweiเข้ามานะครับเป็นภาพหนึ่งที่เข้ามาช่วยตอบลูกค้าอย่างเช่นปตท.เองที่มีวิสัยทัศน์ว่าต่อไปข้างหน้าเราจะทำได้อย่างไรนะครับเพื่อให้ก้าวไปสู่โลกที่sustain แล้วก็พลังงานเนี่ยถูกตอบโจทย์นะฮะว่าไอ้โจทย์ที่เราบอกว่าพลังงานคือตัวร้ายการใช้พลังงานการผลิตพลังงานคือตัวร้ายเนี่ยวันนี้Huaweiมีคำตอบให้นะครับทั้งหมดนั้นนะคะก็ถือเป็นอย่างที่บอกว่าภารกิจเราคือเป็นกิจกรรมส่งเสริมเทคโนโลยีนะคะแล้วก็Huaweiเองก็ได้ทำHuawei Digital Power นะคะซึ่งเป็น business unit ใหม่อันนี้เน้นเรื่องของพลังงานสะอาดแล้วก็มองว่ากลยุทธ์ความยั่งยืนเนี่ยสำคัญที่สุดต้องเริ่มที่งานวิจัยนะคะดังนั้นในเรื่องของกลยุทธ์ทางธุรกิจเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะเรามีการนำแนวทางความยั่งยืนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งมาโดยตลอดเลยนะคะคราวนี้มาพูดถึงเรื่องของกรณีศึกษากันบ้างนะคะความสำเร็จของเทคโนโลยีที่ยั่งยืนซึ่งช่วยเสริมความแข็งแกร่งทางธุรกิจให้กับHuaweiในระยะยาวเนี่ยมีอะไรบ้างคะในส่วนของ case study ครับผมวันนี้ก็เป็นโชว์เคสเป็นหลักนะครับผมอาจจะยกตัวอย่างเยอะหน่อยนะครับแต่ก็เริ่มจากภาพ1ภาพง่ายๆก่อนนะครับภาพนี้เป็นภาพที่พูดถึงพลังงานสะอาดของเมืองหนึ่งนะเมืองหนึ่งเนี่ยเราพูดถึงอะไรเป็นจุดสำคัญที่เราสามารถจะพัฒนามันได้นะครับเราแบ่งเป็น3ระบบสาธารณูปโภคนะครับระบบแรกคือระบบผลิตพลังงานนะครับการผลิตพลังงานสะอาดเป็นอย่างไรนะครับหรือโครงข่ายไฟฟ้าทั้งหมดเป็นอย่างไรระบบที่2ก็คือระบบ EV Charging Station นะครับซึ่งก็เป็นอีกตัวหนึ่งถ้าตัวร้ายตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งคือภาคการขนส่งเนี่ยมันเป็นตัวร้ายที่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สูงนะครับนั้นระบบเนี้ยปัจจุบันก็เรียกว่าประเทศไทยเราเห็นปัญหาแล้วว่าไก่กับไข่ครับ EV มา Charging Station Network ไม่พร้อมเราจะแก้ปัญหาได้อย่างไรแล้วกลุ่มสุดท้ายก็คือ ICT หรือ Data Center Data Center เนี่ยเป็นตัวที่เรียกว่าใช้พลังงานสูงมากๆนะครับตัวมันเองใช้พลังงานสูงมากพอมันใช้พลังงานสูงมันก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์มากนะครับการที่มันปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์มากเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีเพราะ ICT แท้จริงแล้วมัน leverage หมายความว่ามันไปช่วยระบบอื่นๆของสังคมเรานะครับให้สามารถที่จะทำกิจการต่างๆได้มีประสิทธิภาพขึ้นและสุดท้ายก็ไปลดคาร์บอนไดออกไซด์ในกิจกรรมอื่นๆโดยที่ตัว Data Center เองเนี่ยก็แบกรับการใช้พลังงานเอาไว้นะครับอันนี้คือ3ส่วนหลักๆที่อาจจะมาโชว์เคสวันนี้นะครับเพื่อให้เข้าใจง่ายที่สุดอย่างแรกนะครับที่เป็นตัวอย่างว่าHuaweiเรานำหน้าในด้านเทคโนโลยีอย่างไรบ้างก็ขอยกตัวอย่างที่เข้าใจง่ายที่สุดก็คือ Huawei Green Living หรือก็คือโซลูชันสำหรับบ้านพักอาศัยนะครับภาพนี้เป็นภาพที่บอก Product ที่Huaweiเรามีสำหรับบ้านหลังหนึ่งที่อยากจะเรียกว่าเข้าสู่ความเป็น Smart Home ในเวลาเดียวกันก็คือตอบโจทย์นะครับความยั่งยืนเป็นพลังงานสะอาดนะครับคือ Smart Home ด้วยตอบโจทย์ความยั่งยืนด้วยนะครับเราก็มีระบบผลิตพลังงานจากเซลล์แสงอาทิตย์ติดตั้งบนหลังคานะครับแล้วก็มี optimization นะครับเป็นตัวที่Huaweiเป็นคนที่ใช้แล้วในปัจจุบันก็เรียกว่าเราสามารถที่จะก้าวข้ามข้อจำกัดที่อยู่ในมาตรฐานได้ปัจจุบันก็ถูกบรรจุอยู่ในมาตรฐานวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับในเรื่องของการใช้ระบบตัวหนึ่งซึ่งตัวเนี้ยสำคัญมากผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับว่าแผงโซลาร์เซลล์ที่ผลิตพลังงานอยู่บนหลังคาของบ้านเราเนี่ยจริงๆแล้วมันอันตรายมากเพราะว่าเมื่อเทียบกับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วๆไป
เวลาเราปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าปิดทีวีปิดตู้เย็นเนี่ยจริงๆคือมันปลอดภัยละเพราะว่ามันไม่มีพลังงานหรือไม่มีไฟฟ้าไหลผ่านตัวมันนะครับแต่เวลาที่โซลาร์เซลล์เนี่ยมันต่ออยู่บนหลังคาของเราปิดมันหมายถึงว่าเราไม่ใช้มันก็แต่มันยังอยู่บนหลังคาเนี่ยตราบใดก็ตามที่แสงแดดส่องมาหามันนะครับมันก็จะปล่อยพลังงานออกมาอยู่ซึ่งหมายความว่าต่อให้เราปิดใช้งานมันเราไม่อยากจะใช้มันแต่ว่าสุดท้ายเวลามันเกิดเหตุอะไรก็ตามแต่ขึ้นกับบ้านหลังนี้นะครับนักดับเพลิงนักผจญเพลิงไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ก็เป็นเหตุว่าวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเข้ามามีส่วนสำคัญแล้วเราก็มีโซลูชันที่ไปตอบโจทย์ที่จะทำให้หลังคาของทุกท่านเนี่ยปลอดภัยนะครับสามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้เมื่อเกิดเหตุใดๆก็ตามแต่จริงๆต้องบอกว่าระบบของเราเนี่ยคิดไว้ตั้งแต่แรกโดยที่ไม่ได้ออกแบบให้เกิดเหตุต่างๆเหล่านั้นได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับทีนี้สายแสงแดดของที่ผลิตในบ้านเราเนี่ยมันไม่สามารถใช้ช่วงกลางคืนได้เราก็มีระบบที่เป็น energy storage system นะครับหรือระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่เข้ามาเก็บพลังงานนะครับจากช่วงกลางวันเอาไปใช้ช่วงกลางคืนได้อันนี้ก็เป็นวิธีคิดที่จะทำยังไงให้พลังงานสะอาดมันอยู่กับเราให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ข้อเท็จจริงหนึ่งก็คือบ้านพักอาศัยเนี่ยเป็นภาคครัวเรือนเนี่ยเป็นกลุ่มที่ใช้พลังงานประมาณ 25% ของประเทศไทยนะครับพวกเราช่วยกันก็สามารถส่งเสริมให้ประเทศไทยเราก้าวสู่ความเป็นกลางคาร์บอนได้นะครับผมมีวิดีโอเป็นตัวอย่างนิดนึงนะครับว่าหัวเว่ยเราใส่ใจรายละเอียดยังไงบ้างนะครับในการที่ตอบคำถามเรื่องความปลอดภัยในทุกๆมิติเหล่านี้อย่างแรกคือ Product เราเนี่ยมองแล้วมันเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะแบรนด์นั้นแบรนด์นี้นะครับแต่ความต่างที่หนึ่งคือด้วยเปลือกที่เหมือนกันเนี่ยแต่เราทนทุกๆสภาพอากาศหนาวมากๆนะครับหรือร้อนมากๆเราทดสอบให้สามารถอยู่ในสภาวะเหล่านั้นได้นะครับนี่ร้อนถึง55องศาเซลเซียสหรือว่ามีอะไรก็ตามแต่ฝุ่นในสภาวะร้ายแรงมากระทบมันนะครับเราก็สามารถที่จะให้ Product ของเราอยู่ในตรงนั้นได้นะครับหรือว่าจะเอาไปจุ่มน้ำให้ดูเลยนะครับว่ามันสามารถทนได้เราก็มีโชว์ให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างมีให้ดูถึง72ชั่วโมงด้วยนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยติดตั้งตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ติด energy storage system เราก็จะติดอยู่ในพื้นที่ที่อาจจะเหมือนกับใกล้ๆการจอดรถเรามีโอกาสที่เราไม่รู้เราอาจจะมึนเมาหรือวันนั้นอาจจะเหนื่อยนะครับถอยรถอาจจะมีโอกาสจะไปชนซึ่งอันตรายนะครับระบบของเราก็สามารถที่จะรองรับแรงอัดได้5ตันซึ่งก็เป็นการคำนวณมาแล้วว่าเพียงพอกับกรณีดังกล่าวนะครับหรือแบตเตอรี่ที่หลายๆท่านกลัวเป็นอันตรายถ้ามาใช้ Product เราที่คิดมาแล้วตั้งแต่การคัดเลือกเซลล์แบตเตอรี่ไปจนถึงปลายทางมาเป็นโซลูชันเนี่ยไม่มีทางเกิดไฟไหม้เราการันตีไม่มีทางเกิดไฟไหม้นะเมื่อเกิดเหตุต่างๆเช่นเมื่อสักครู่เราเจาะให้มันลัดวงจรนะครับระบบของเราที่ถูกออกแบบไว้สามารถที่จะจัดการได้ให้เป็น positive pressure ไล่ออกซิเจนไม่ให้เข้าไปไม่ให้เกิดการเผาไหม้นะครับแล้วก็ทำความสะอาดทั้งหมดนี้คือถูกออกแบบและคิดมาแล้วว่าทำอย่างไรนะครับหรือเหตุหนึ่งที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้พูดถึงหลังคาที่เมื่อเกิดเพลิงไหม้แล้วนักผจญเพลิงไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เพราะมันมีแรงดันไฟฟ้าอยู่นะครับจริงๆระบบเราไม่มีทางไฟไหม้เราเลยจุดไฟเผาบ้านเราเลยนะครับพอเราเผาบ้านเราแล้วเนี่ยเราก็ให้นักผจญเพลิงปฏิบัติหน้าที่ให้ดูนะครับว่าสามารถปฏิบัติงานได้อย่างปลอดภัยนะครับจริงๆเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นคือนักผจญเพลิงเนี่ยปฏิบัติหน้าที่แล้วได้รับอันตรายเสียชีวิตเพราะว่าไปดับไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หัวเว่ยเรามีโซลูชันที่มีตอบโจทย์นะครับตรงนี้อันนี้เป็นเรื่องของอาร์คนะครับเช่นแสงสายไฟที่อยู่บนหลังคาเนี่ยมันต้องอยู่กับเรา20 ปี 25 ปีมันก็จะถูกแดดถูกฝนไปเรื่อยๆสายไฟมันเปื่อยนะครับมันก็จะเกิดสิ่งเรียกว่าอาร์คหรือกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านอากาศตรงนั้นเนี่ยก็เป็นแหล่งความร้อนที่ทำให้เพลิงไหม้ที่เราเห็นเพลิงไหม้จริงๆก็เริ่มจากตรงนั้นนะครับระบบเราดีเทคได้แล้วก็จัดการได้และนี่คือตัวอย่างง่ายๆนะครับของบ้านพักอาศัยที่หัวเว่ยเราใส่ใจแล้วตอบโจทย์ความยั่งยืนที่ว่าถ้าปัญหาเหล่านี้ไม่ถูกนำมาพูดเราติดตั้งโซลูชันเนี่ยต่อไปนี้จะทุกๆบ้านจะขึ้นหลังคาทั้งหมด
นะครับความปลอดภัยไม่ถูกเอามาพูดเนี่ยวันนี้มีประมาณสัก 5-6 หมื่นหลังคาเรือนที่ติดโซลาร์รูฟท็อปต่อไปมันก็เป็นแสนเป็นล้านถ้าสิ่งเหล่านี้มันค่อยๆเกิดขึ้นมันก็สร้างความหวาดกลัวนะครับให้ประชาชนไม่กล้าที่จะติดตั้งระบบเหล่านี้เพื่อส่งเสริมความยั่งยืนนะครับเราก็เลยคิดมาตั้งแต่บนหลังคาหรือแม้กระทั่งในบ้านเนี่ยต้องปลอดภัยนะครับหรือตัวอย่างถัดไปก็เป็นกลุ่มเมื่อกี้เป็นบ้านเรือนกลุ่มถัดไปเป็นกลุ่มเรียกว่าผู้ประกอบกิจการนะครับที่มีต้นทุนค่าพลังงานนะครับเดือนหนึ่งอาจจะหลายล้านท่านก็อยากใช้พลังงานสะอาดด้วยอยากจะลดต้นทุนค่าไฟด้วยเรามีโซลูชันหน้าตาคล้ายๆกันนะฮะนี่ผมคงไม่ลงรายละเอียดแล้วก็หยิบให้ดูคร่าวๆต่อไปเป็นโชว์เคสเล็กน้อยนะครับเป็นเมืองหนึ่งที่อยู่ซาอุดิอาระเบียนะครับเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่อยากให้พลังงานสะอาด 100% ซึ่งจริงในความเป็นจริงเราเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆคือมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าสายลมแสงแดดหรือพลังงานใดๆก็ตามเนี่ยควบคุมไม่ได้พลังงานสะอาดจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เมืองนี้ก็เป็นครั้งแรกของโลกนะครับที่ให้เมืองนี้ 100% มาจากพลังงานธรรมชาติพลังงานจากแสงแดดแล้วก็ไปอยู่กลางทะเลทรายแล้วเมืองนี้ไม่ใช่เมืองจำลองนะครับเพราะเมืองนี้ออกแบบให้รองรับประชากร1 ล้านคนและปัจจุบันเราก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับเป็นเมืองที่ต้นแบบปัจจุบันปีนี้ผมทราบว่ามีอีกหลายๆเมืองที่ใช้คอนเซปต์นี้ในการสร้างเมืองใหม่เมืองพลังงานสะอาดขึ้นมาประเทศไทยเองบางพื้นที่ก็พยายามที่จะจำลองเหตุการณ์สถานการณ์แบบนี้นะครับให้มันเหมือนเป็นเมืองหนึ่งที่ใช้พลังงานสะอาด 100% นะครับตัวอย่างหนึ่งในประเทศไทยนะครับก็คือเกาะสมุยเกาะสมุยเนี่ยเป็นเกาะท่องเที่ยวนะครับเกาะท่องเที่ยวที่มีการใช้พลังงานจากแหล่งจากเมนแลนด์จากแผ่นดินใหญ่นะครับแล้วก็ส่งพลังงานผ่านสายส่งใต้น้ำนะครับไปให้กับเกาะซึ่งเกาะท่องเที่ยวเนี้ยมีการเติบโตนะครับเกาะสมุยเนี่ยมีการเติบโตทางการท่องเที่ยวอยู่ตลอดทุกๆปีจนกระทั่งวันหนึ่งพบว่าสายส่งใต้น้ำเนี่ยมันถึงลิมิตแล้วมันส่งพลังงานมากไปกว่านี้ไม่ได้นะครับยิ่งเศรษฐกิจมันโตใช้พลังงานมากขึ้นเนี่ยสายส่งใต้น้ำก็จะไม่พอนะครับพอมันไม่พอปุ๊บมันมีออปชันทางเลือกก็คือจะติดตั้งสายส่งใต้น้ำเพิ่มหรือเปล่านะครับหรือว่าจะทำอย่างอื่นนะครับทางการไฟฟ้าภูมิภาคเองก็เลยมีแนวคิดนะครับไปทดลองทำเป็น energy storage system ขึ้นมาเพราะอะไรเพราะว่าบนเกาะนี้จริงๆแล้วโอกาสที่พลังงานที่มันจะลิมิตสายส่งใต้น้ำเนี่ยที่มันมีขนาดจำกัดเนี่ยมันก็แค่ช่วงเวลาหนึ่งช่วงบ่ายๆนะครับที่มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจเยอะหน่อยนะครับนักท่องเที่ยวตื่นขึ้นมาแล้วก็ใช้ชีวิตนะครับช่วงตกกลางคืนหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปเนี่ยการใช้พลังงานยังถือว่าต่ำสายส่งก็พร้อมที่จะส่งพลังงานได้เราก็เลยส่งพลังงานจากเมนแลนด์เนี่ยนะครับจากแผ่นดินใหญ่มาเก็บเอาไว้ก่อนบนเกาะแล้วคืนถัดไปวันรุ่งขึ้นนะครับช่วงกิจกรรมสูงพลังงานตรงนี้ก็มาช่วยบรรเทาภาระของสายส่งใต้น้ำแล้วอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ที่จะทำให้การไฟฟ้าภูมิภาคเนี่ยขยายผลไปนะครับก็มีเกาะพังงานหรือเกาะอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ใช้แนวคิดเนี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็ทำเป็นให้เกิดเป็นไมโครกริดสมาร์ทกริดนะครับก็เป็นเหตุผลของความยั่งยืนที่เราจะให้การผลิตไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้กระจุกตัวอยู่ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับอันนี้ตัวอย่างสุดท้ายนะครับขอนิดนึงครับก็คือเกี่ยวกับEV charging station นะครับปัญหาไก่กับไข่ที่ว่ารถมา EV มาแล้วปัจจุบันถึงเวลาแล้วชาร์จโดยเฉพาะช่วงหน้าเทศกาลนะครับถึงเวลาชาร์จแล้วชาร์จไม่ต่อคิวกันทำให้หลายคนไม่อยากซื้อ EV พอไม่อยากซื้อ EV คนที่จะลงทุนเรื่องcharging station ก็ไม่อยากลงทุนเพราะว่าลงทุนแล้วไม่มีคนมาใช้บริการนะครับก็เป็นปัญหาไก่กับไข่โฮเว่ก็เลยคิดให้มันเกิดความยั่งยืนมีโซลูชันขึ้นมานะครับตัวหนึ่งภาพนี้เนี่ยวิดีโอด้านล่างที่อาจจะเล่นไปแล้วเนี่ยก็คือบอกให้รู้ว่าสามารถที่จะชาร์จไฟได้1 วินาทีวิ่งได้1 กิโลเมตรนะครับหมายความว่าภายใน5 นาทีเนี่ยเรา300 กิโลเมตรหมายความว่าเราจะได้ประสบการณ์เหมือนการเติมน้ำมันเลยนะครับแล้วรถ EV ในปัจจุบันเนี่ยก็พัฒนาการมาจนถึงตรงนี้แล้วนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่เราคิดมาแล้วก็คือการที่รถ EV ชาร์จเร็วมากๆเนี่ยแปลว่ามันส่งผลกระทบต่อโครงข่ายไฟฟ้านะครับหมายความว่ารถ1 คันมาชาร์จเนี่ยดึงพลังงานมหาศาลจากโครงข่ายไฟฟ้าเข้าไปใส่ในรถผ่านไป5 นาทีเลิกชาร์จโครงไฟฟ้าไม่มีคนมาดึงพลังงานจริงๆแล้วการไฟฟ้าก็จะลำบากมากนะครับโฮเว่เลยคิดโซลูชันที่เป็น Oasis ขึ้นมาก็คือให้มีแบตเตอรี่ Energy Storage System นะครับมีโซล่าผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์
เข้ามาอยู่ในพื้นที่เดียวกันทำให้ชาร์จเร็วด้วยไม่กระทบต่อโครงข่ายไฟฟ้าด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้ครับผมถือว่าเป็นความรู้ใหม่ๆให้กับดิฉันมากเลยนะคะโอ้โหเทคโนโลยีโอ้ยก้าวล้ำมากนะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จกรณีศึกษาต่างๆนะคะของเทคโนโลยีที่ยั่งยืนที่จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งทางธุรกิจให้กับหัวเว่ยในระยะยาวนะคะอย่างที่เห็นตัวอย่างทั้งหมดนั้นนะคะหรือว่าอย่างง่ายๆเลยก็คือเมื่อสักครู่นี้หัวเว่ย Green Living Smart Home ตอบโจทย์ความยั่งยืนอันนี้ใกล้ตัวเรามากเลยนะคะเพราะว่าเราต้องอยู่อาศัยอยู่กับบ้านเราทุกๆวันนะคะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะดีไม่น้อยถ้าหากว่าเรามีบ้านที่เน้นความยั่งยืนแล้วก็ปลอดภัยนะคะมาถึงคำถามสุดท้ายค่ะในมุมมองเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียของหัวเว่ยเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนล่ะคะมีมุมมองยังไงบ้างคะครับผมหัวเว่ยเราเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยนะครับหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ปี 1999 ปัจจุบันก็ 25 ปีแล้วนะครับสิ่งที่หัวเว่ยทำมาตลอดก็คือการเติบโตในประเทศไทยควบคู่กับพาร์ทเนอร์ของเราทั้งหมดนะครับผมยกตัวอย่างก็คือพาร์ทเนอร์เราเนี่ยจะต้องเรียกว่าเรากำหนดเป้าหมายร่วมกันเติบโตไปด้วยกันโดยที่เราต้องเหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกันเราช่วยกันเราอาจจะมีวิธีการที่อาจจะแตกต่างกับอีกหลายๆบริษัทที่เข้ามานะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าstakeholder ที่1 partner ผู้ที่เป็นคู่ค้าของเราเนี่ยเรียกว่าต้องเติบโตพร้อมกันจะไม่มีการลักษณะที่หลายเหตุการณ์เกิดขึ้นแม้กระทั่งกับธุรกิจอื่นนะเช่นเอาไว้เข้ามามีพาร์ทเนอร์จำนวนมากช่วยกันขายแล้วก็ไม่ใช่เผาเองนะครับหมายถึงกิจการหนึ่งเข้ามานำสินค้าหรือนำโซลูชันเข้ามาขายผ่านตัวแทนต่างๆถึงเวลาหนึ่งต้องการยอดก็อาจจะไปตัดราคาของคนที่สต็อกเอาไว้เหตุการณ์เหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับโฮเวย์เด็ดขาดเราทำทุกอย่างควบคู่กับพาร์ทเนอร์ไปด้วยกันนะครับหรือแม้กระทั่งการส่งเสริมการศึกษานะครับหัวเว่ยมีหัวเว่ยอาเซียนอะคาเดมีประเทศไทยนะครับก่อตั้งขึ้นมาแล้วก็มีพันธกิจเนี่ยภายในปี 2025 ก็คือภายในปีหน้าเนี่ยครับจะต้องเทรนนะครับผู้มีความรู้แบ่งเป็น4 กลุ่มแรกเนี่ยกลุ่ม leader นะครับ leadership ซึ่งก็ฝึกความเป็นผู้นำฝึกการให้เป็นหัวหน้านะครับกลุ่มที่2ก็คือกลุ่ม creator กลุ่ม developer กลุ่มที่จะทำหน้าที่เป็นเหมือนเป็นหัวหอกการทำงานอีกกลุ่มหนึ่งและกลุ่มที่3กลุ่ม practitioner หรือก็คือช่างผู้ปฏิบัติการที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่หน้างานกลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มผู้ใช้นะครับใน4 กลุ่มนี้เรามีคำมั่นสัญญาว่าจะต้องผลิตคนมีความรู้ให้ได้ 100,000 คนภายในปีหน้าปัจจุบันเราผลิตมาแล้ว 96,000 กว่าหลักร้อยผมอาจจะจำตัวเลขไม่ได้นะ 96,000 กว่าละภายในปีนี้แล้วก็ร่วมมือกับกลุ่มที่เราโฟกัสมากๆกับกลุ่มธุรกิจพลังงาน Digital Power นี่ก็คือกลุ่มที่3นะครับกลุ่ม practitioner ซึ่งสำคัญมากก็คือเป็นช่างผู้ปฏิบัติการติดตั้งระบบต่างๆให้กับทุกระบบนะครับแล้วเราร่วมมือกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับที่จะส่งเสริมนะกลุ่มนี้ก็ทาร์เก็ตอย่างน้อย 10,000 คนที่จะต้องเข้ามาเพื่อตอบรับกับการเจริญเติบโตของพลังงานสะอาดตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เรา contribute ให้กับประเทศไทยนะครับอันนั้นก็คือเรื่องของการมีส่วนร่วมกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะความร่วมมือเป็นเรื่องที่สำคัญก็อย่างที่คุณปฏิพันธ์บอกนะคะว่าเราเติบโตในประเทศไทยมา 25 ปีแล้วนะคะแต่ว่าการเติบโตนี้สำคัญอย่างยิ่งก็คือต้องควบคู่ไปกับพาร์ทเนอร์ของเราซึ่งพาร์ทเนอร์ของเราก็หนึ่งใน stakeholder เนี่ยก็ต้องมีเป้าหมายร่วมกันด้วยโตไปด้วยกันนะคะแล้วก็ยกตัวอย่างในเรื่องของ academy ในประเทศไทยอยู่ที่ไหนคะตอนนี้เป็นโครงข่ายจริงๆสำนักงานใหญ่เราปัจจุบันอยู่เซ็นทรัลG Tower ข้างๆเซ็นทรัลพระราม 9ครับดีจังเลยนะคะตัว Academy นี้ก็เทรนผู้มีความรู้4 กลุ่มด้วยกันแต่ก็เน้นทั้ง4 กลุ่มแต่จะเน้นมากขึ้นก็คือในส่วนของ practitioner หรือว่าตัวช่างเพราะว่าก็มีส่วนสำคัญกับงานเทคโนโลยีหรือว่าผลิตของเรานะคะในการที่จะสร้างความยั่งยืนแล้วก็เกิดผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ยุคนี้ที่เราเน้นเรื่องของgreen business model แล้วก็ green environment เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริงนะคะวันนี้เนี่ยก็ได้รับความรู้เยอะทีเดียวเลยนะคะจากทางหัวเว่ยก็ไม่แน่ใจเผื่อมีท่านใดในที่นี้มีคำถามเพิ่มเติมสามารถยกมือได้นะคะเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานเอาไมโครโฟนไปให้มีไหมคะหรือว่าท่านใดที่ตอนนี้ทีมงานที่เรายกนี่คือให้ดูนะคะว่าเรามีไมโครโฟนให้หรือเขียนใส่กระดาษก็ได้นะคะเผื่อบางท่านอาจจะไม่กล้ามีไหมคะมีคำถามไหมคะมีเหรอคะ
ไม่มีนะคะหรือว่าท่านใดสามารถเขียนเข้ามาได้ทางออนไลน์นะคะเดี๋ยวให้ทีมงานส่งกลับมาให้เรานะคะมีเชิญค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนำไมโครโฟนมาด้านหน้านะคะอยากรู้เลยนี่ขนาด MC ก็อยากรู้เรื่องเทคโนโลยีหัวเว่ยเยอะมากเลยดูไปอึ้งไปนะคะจริงๆฟังแล้ว GC อยากขอไปดูงานหัวเว่ยได้ไหมคะ นั่นสิ ให้ไปดูที่ประเทศไทยหรือประเทศจีน ยินดีครับยินดีครับ เดี๋ยว ยินดีที่ จะ ไท ขอย ติ ด้ ด วย ต่อไปดู มี งานนะคะ ที่ไทยต้องขอแสดงความใจเล็กน้อยนะเพราะว่าที่ไทยเนี่ยที่ CSIC ศูนย์แสดงนวัตกรรมที่อยู่ประเทศไทยปัจจุบันกำลังรีโนเวทอยู่เดี๋ยวจะเริ่มแสดงได้ประมาณต้นปีหน้านะครับแต่ที่จีนเนี่ยเราเดี๋ยวยินดีมีทีมงานติดต่อไปได้ครับ งั้นเราต้องไปจีนแล้วค่ะ ไปจริงนะคะ ขอไปด้วย จริงๆ ตะกี้อึ้งมากกับวิดีโอแบบโอ้โหอะไรจะทันสมัยขนาดนั้นเนอะอยากไปดูจังเลยไม่งั้นนะคะเสริมได้ค่ะว่าไงนะคะ ก็ PTTGC เข้าใจว่าอาจจะมีกลุ่มที่มีโอกาสได้ไปบ้างแล้วนะครับจริงเชื่อว่าน่าจะมีบ้าง มีเพิ่มเติมไหมคะ เดี๋ยวจะไปชมงานกันเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวไปนัดกันนอกรอบแล้วกันนะคะเพราะฟังดูแล้วก็โอ้โหเทคโนโลยีนี่สุดยอดจริงๆนะคะชื่นชมมากๆเลยนะคะว่าการที่เราจะเป็นบริษัทที่เป็นผู้นำได้ด้านความยั่งยืนก็ต้องอาศัยนวัตกรรมและเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยค่ะที่จะสร้างโลกที่น่าอยู่แล้วก็สร้างความปลอดภัยและความเชื่อมั่นให้กับผู้คนด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณปฏิภาณการวิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยีบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัดนะคะมาแบ่งปันกรณีศึกษาที่ประสบความสำเร็จและแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนให้กับเรานะคะชาว Gen S นั่นเองขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งเซสชันที่สนุกมากๆเลยนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าหวังว่าคงจะได้เจอกันอีกนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะเอาละค่ะสำหรับทั้ง4เซสชันตลอดทั้งบ่ายวันนี้เข้มข้นอัดแน่นไปด้วยความรู้นะคะไปจนถึงแนวทางลงมือทำจริงทำให้เห็นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการร่วมมือกันไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่เจนไหนความยั่งยืนเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนที่มีหัวใจ Gen S นะคะก็ถึงเวลาที่ Gen S แสดงพลังเริ่มได้เลยตั้งแต่ตอนนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆปรับพฤติกรรมต่างๆนะคะจะทำให้เรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่ายได้นะคะเพื่อปกป้องโลกใบนี้ไปด้วยกันเพราะความยั่งยืนไม่ยากนะคะอีกสักครั้งหนึ่งละกันนะคะเดี๋ยวมองไปที่จอค่ะเรามีการสแกน QR code แบบนี้นะคะเพื่อที่จะตอบแบบสอบถามกับ GC นะคะถ่ายภาพกันเอาไว้หรือว่าทำการสแกนได้เลยนะคะเพราะว่าการตอบแบบสอบถามนี้ถือเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของเรายังมีเวลาสะสมคะแนนกันอยู่นะคะท่านที่สะสมหรือว่าพิชิตครบ5คะแนนแล้วอย่าลืมไปรับรางวัลของที่ระลึกหมอน Gen S จากเส้นใย Revive Fiber by GC Upcycling นวัตกรรมเส้นใยรีไซเคิลที่ผลิตจากขวดพลาสติกใช้แล้ว 100% นะคะแลกได้ที่จุดรับของที่ระลึกนะคะอยู่ใกล้ๆประตูทางออกนั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะที่มาร่วมแสดงพลังของพวกเรา Gen S Gen Sustainability นะคะในโอกาสนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเราจะได้มาร่วมกันสร้างความยั่งยืนให้กับโลกของเราต่อไปนะคะพบกันใหม่กับกิจกรรมครั้งหน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ